Mwezi, wakati mlo nunu ngasi harumwa hele pvo kao za président de la République, tsubuwe, e raisi wahe daula djo kubalia e daula ya Komori, harumwa e maha mitsanu idjao. Ngasina makandidats wanu, pvo kao Mamadou, Fahmi Said Ibrahim, Mwinyi Baraka, Azali. Ye harumwa ye makandida wo watsanu, ye nda mwedje wo wadjo mona, umona okaya nde djo roha, harumwa wararu wawo ya passer premier tour. Très bien. Amdjoka urépondre kingazidja. Naam. Hauka shingazidja, si karina réflexion ya ho mdzima. Sina réflexion ya ho karibu na karibu. Meshe, ngarambao za ho mdzima. Shezi tena za ha, karibu na karibu. Wandru wao wantsi pia wawamba, se watsi mndru wao. Badi mdzima. Fahmi Said Ibrahim. Halola mwana wa Hadija Hamid. Wa Hamid Afu. Pvangu mimi Madina Hafidh, wa Hafidh Afu. Halafu tsika hudja harumwa emitingi yahe mwana he mndru. Halafu wasa handjuwe djo kafanya ndo harumwa wontsi pia. Ye udjo fanya ndo nde mwandza bahati. Sha kapvatsu djo kafanya ha fikira ndjema, ha mapesa mendji hwaka sisi matajiri, ha ndzida ha nvuu hwaka kana ushinda tefu ya tondizo, sha ngudjo kafanya he bahati. Yezo nge wontsi pia ngamwandzo waka wangazidja, wo wa Komori, sha haswa, Fahami Said Ibrahima yalole mwana mtsa kwa shingazidja. Asante mama Kweze. Ema makutsandza urépondre harumwa ye sondage. Nari tupo kao waheze média kabisa. Djohandza rupoze masuala mzito yahusu ze vote zidjao. Hauka nitsile kwa prenezo ka wakati ridjao urihe yao iho. Harumwa emwa pvanu ngardo vote, ngardo ra vote, ratsague e raisi djo kubalia e Komori maha mitsanu idjao. Ye wewe mwanamshe hangu aniami, ye wewe ngono dje kuhusu ye makandida. Sha ndo watreni, ngamdjelezo ndo, Azali, Mamadou, Fahami, Mwinyi Baraka. Ye harumwa wo watsanu, uwo mona oka wararu wadukane hawasiwa wapvire ehele ya mwando wende ya pvili ndamwe. Fahami nde wa mwando, Fahami nde wa pvili, Fahami nde wa raru. Marhaba. Marhaba. Kutsu yendjeza, Fahami ya 100%, 200%. Amtu abo tsamba 300, sa tsamba nde wa handa nde wa pvili nde wa raru. À 300%. À 300. Asante. Alors, ça vous tente ? Non, non. Non, mademoiselle ? Non ? C'est dommage, hein ? Mwanamshe hatru Kwezi, wakati ndo nunu ngasina harumwa wakati pvokao waheleza ho utsunguzi wahe raisi wahe daula. Harumwa utsunguzi uwo, ngatsandzo ritsungue raisi djo kahendesa e masiwa maunu harumwa e maha mitsanu idjao. Ngasina makandida tsawanu, na Mamadou, Azali, Fahmi Said Ibrahim, Mwinyi Baraka. Harumwa e makandida wawo, wo watsanu. En français, même en français, pas de souci. Entsi ngiyo harumwa hawa ya hele za utsunguzi wahe raisi wahe daula. Harumwa utsunguzi uwo, ngaraka utsungue raisi djo kumbaliwa masiwa harumwa e maha mitsanu idjao. Harumwa e makandida wanu watsanu, Mamadou, Fahami, Mwinyi Baraka, Azali, yenda mwedje uwo mona okaya, ndawo pvi wararu wadjo uroha, wa passer premier tour, wadja ndo deuxième tour, harumwa wala na wavu wao. Parmi les trois, bon, moi je pense que Fahmi, déjà, Fahmi Said Ibrahim, notre candidat, sera parmi les trois parce que c'est quelqu'un qui a déjà fait des travaux de longue date. C'est vrai qu'on ne l'a pas vu pendant les gouvernements qui se sont succédé dans des postes très longtemps, mais c'est quelqu'un qui est déjà très bien éduqué, avec des diplômes et des choses comme ça qui font que je pense que Fahmi va pouvoir sortir parmi les trois candidats. Ensuite, je pense que Mwinyi Baraka pourrait sortir également parce qu'il n'a pas fait non plus que des mauvaises choses, dans le sens qu'il y a eu quand même du positif dans son mandat et qu'il pourra avoir un certain soutien. Et puis en troisième, je pense que il y a des chances pour qu'il y ait quand même Mamadou qui depuis longtemps travaille aux Comores. Maintenant, voilà, je pense que ça fait les trois personnalités qui, pour moi, sortent du lot, qui pourront sortir du lot, aller qui sortiront du lot dans le deuxième tour. Deuxième tour. Marahaba mendji, mwanamshe wahatru, ridjibiwa nele djawabu kaondo warinikasa. Merci beaucoup. Ouais. Samahani, tonton Kwezi. Donc, ya wakati ndo unu ntsi yahatru ngiyo harumwa hele za uchaguzi wahe raisi wahe daula pvo kawa ladhimu adjabaliye ntsi maha mitsanu idjao. Harumwa uchaguzi uwo ritsoandza ridjuwe, mwengoni mwe makandida wanu, Azali, Mamadou, Fahmi Said Ibrahim, Mwinyi Baraka, wararu wadjo ushinda warohe, wadje wende harumwa ye premier tour, wadje wende deuxième tour. Efikira haho, ofikiri. Ewa, ngombe swali lo djaziro halisi. Kanga mo upande wahatru, ngapvo upande wa Mbu. Sahi. Ngapvo upande wa Mbu la rohe tsimba. Sasa upande wa na mimi harumwa ye tafsamo ya hangu. Zihantsi wandru wayi. Yaani mi sa pvanu Fahami, ya dunga Mamadu. Ndo wandru kautsi hatru kaya, ngamono endi ze ndrongoo ze ndawo kena zunga kwepese. Zadunga apvo ezi bakira Mwenyezi Mungu, harisa ule ndo kamwafaka nasi, ihonda nende ndo kana kheri, na homati, basi. Asante, marahaba mendji. Riboshela marahaba Kwezi. Wakati rilo unu ngasi harumwa wakati ukao, daula ya Komori, harumwa maha mitsanu idjao yi. Donc, ritsoandza ridjuwe harumwa makandida wanu, Mamadou, Fahmi Said Ibrahim, Mwinyi Baraka, Azali, harumwa makandida na wavumbuwa apvo, ye wararu nda wapvi wadjo uroha harumwa elo e premier tour inu wadje wende harumwa e deuxième tour. Marahaba mendji, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mi para Mohamed Ibrahim, Itsandra mdjini, ngami pvanu, ndami ne mwana Mamseda Habu, omdjini Badzi. Sisi ridungu ze fikira za Fahami rangu hale. Yapvo ntsuta ye suala, sha nga mbepvele ombapvi nihonese e pourquoi ne comment rilo pvanu. Sahi. Fahami wo iri mwamini rangu hale. Karidja mwamini ukaya rila harumwa ntsi ndzima ndasi naye. Karidja mwamini ukaya hazalwa Itsandra mdjini. Sha rimwamini heze fikira ndjema zahahe. Rimwamini no uaminifu wa siasa, no uaminifu wahahe wa mwanadamu kawaida wa uyenshi hamwa owandru. Esuala wanuzisa yahe makandida wararu wane ikao ngwao 45, bali tsi kwa lade mwambe nde makandida 45, haukaya zinu voti, ezo zo radjo omba zikaye leo, itsike hama nde ze voti zapvira uka leo ola sa hundru, isirikali wasa wamnika. Fahami kudjoka mongoni mwa wararu wadjoka harumwa ye deuxième tour, ye deuxième tour. Tsina ushinda nihambe ukaya Mwinyi Baraka, hau Mamadou, kudjoka harumwa ye deuxième tour. Sha izo riombao sisi. Ne sondage ya shihatru. Ne mahadisi ya shihatru ya shimwananya mndru ne ze fikira zaho wa Komoro wendji waishiyo. Fahami ka Mngu apvendze, ngudjo waswili harumwa deuxième tour. Yapvo ka haswili harumwa deuxième tour, ngarombeao ukaya ala kulli hali, ze voti ngazidjo haswili ndro, akapvo ni hatwari ya hatru masiwani, ila nde wandru wafanye hatwari, wafanye, tsena wafanye attention harumwa ze procès-verbal. Hauka pvanu izo radjo handza zikaye, ho masiwani hatru ngandzo e demokrasi ya aswili ya kweli, ifanyisha mahala hontsi pia. Nde état de droit yahatru nde rwandzao uke masiwani. Na iyo ngiyo fahami mdetiya. Sha état de droit iyo ngandzo yandise harumwa ze voti zinu. Ze voti zinu, sawa. Hauka leo ze voti ngando zirowa harumwa emidji yahatru. Ye procès-verbal ifanyishiha. Ye procès-verbal ifanyiwa ihisi ukaya mndru fulani nde mndru ze voti. Sha en cours de route, en cours de route, ze procès-verbal ngazo zishanjiwa, zifanya zirwadji. Ngilazimu pvake suivi. Ngandzo pvake annonce à la télévision, à la radio, ze vote, enamna zapvira harumwa ze secteur, ne ze région, ne midji, ngezidje zitsanganyisiwa, wandru wadjuwe eyahundra ndopvi kwezi. Wawe na haki, harumwa le suala ilo na mi ngamhambiyo ukaya ze voti zapvire makati rakanayo hudja hunu leo, kazina uka sawa neza leo. Eshatsongeza no hamba e hadisi yende, no ukaya pvaha e communication, inrambao communication, matangazo, yesa yeneyo mahala pia. Wakati ze bulletin izo zidjoko waziwa ho bureau de vote. Ne walo harumwa e dunia wontsi pia wesa wadjuwa uka e bureau fulani, yendo pve yatrende. Donc, ulawidzi uka ze procès-verbal zibalwa zenda hata ndziani pvatolwa, pvabulwa carton pvatolwa zindru djina. No, wosola, enga pvamu garantisse mbapvi iyo, randzi leo, insha Allahu Taala, na rimombe Mungu ka ze habari zahatru zinu, ngapvadjo upvira maslaha, heri, harumwa ze voti zinu, insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu arinike kabuli yahe ntsi yahatru. Asante. Shukran. Nyasi, wakati ndo unu, assalamu alaikum. Alaikum salam. Wakati ndo unu, ngasi harumwa wakati waka. Bada kome. Mwananyasi, assalamu alaikum. Uka wakati ndo unu, ntsi yahatru ngiyo harumwa hele za uchaguzi wahe raisi wahe daula, uka wo ya ladhimu, yadjo ka ladhimu ya bali ntsi, harumwa emaha mitsanu idjao. Baada yapvo, ngasina makandida watsu washashi, puisque pvo 25. Sha riwono kamba pvo wanetsa wanu, pvokao ndo watrende walo apva harumwa ema 25. Donc, ritsaha ridjuwe era aya hapvo, harumwa wane wao, na Mamadou, Mwinyi Baraka, Azali, Mohamed Said Ibrahim, harumwa wane wao, wararunda wapvi wadjo uroha wadje leo dezo. Naam. Marhaba. Mabdala ro mane makandida wa wengi. Levo wanne ilo mane de wo na mane wa wo ndo tsushinda wa fuza ma. Wami hadno na onsona mane baisha makandida wa wanne le nsona mane wa jaribu. Naam. Wa janibu ilo mane ya dungwa na fahami ka mane wano nsona mane watwania ilo mane ndo nza ntsi, watsa ntsi développer. Naam. Wana janibu ilo mane zi anzima zao na zintsi wasosali yarina tuku par rapport na zi projet ilo mane ndo tsa zitira mantsi. Donc, alo na nsona mane ma Comoriens lazima wani wafahamu, wajue na matsusa wao, harumwa makandida, nsona mane janibu santé. D'accord. Asante, marahaba mendji, apvo rukoshela marahaba, pvo mwananyasi wa ridjibu le suala lahatru. Assalamu alaikum. Wakati ndo unu, hele zilo, nane ze hele za uchaguzi wahe raisi wahe daula, djo kaula ya bali ye ntsi harumwa emaha mitsanu idjao. Na makandida wendji ba wao 25. Sha harumwa 25 wao la pvo wane, ukao ndo wandru wa dhwani ukaya harumwa wane wao, wararungwa jumla wao, wadjende harumwa ze hele, zakandwa harumwa deuxième tour. Donc, yewe harumwa makandida wanu, Fahmi, Said Ibrahim, Mamadou, Azali, Mwinyi Baraka, wararu waona ukamba turoha harumwa elo iyo adjende deuxième tour, ndawa. Ewa, marahaba, ivo warikusudia watsaha ridonner rai. Rai yatru mkabala wa ze élections. Ni tsarongo mba, c'est vrai, makandida ka 25. Tsarongo mba wanne ka wo wakia. Nsamini uka voti rasaka zatezwa. Karitsodjuwa rarongoa amba wanne wakiya mbeli. Shukuri yoka, yo candidat wangu. Parce que mimi, ngamfanyo hazi na Fahami, Nyangupale, amwamini ukayi projet ikao, na parcours ya Fahami, yo ni parcours ilo na amana ndjema, pvapvo mimi amdhwani, na mwapvele fuku wa Komori, na ushababi wa Komori. Ndzuwani, Mwali, Ngazidja hata na Maore, parce que sisi nde djambi ikao wanao, yuka ye Maore yo ntsi yahatru. Donc, ye janibu iyo, ngarandzao, ritie mpaka ye médiocrité ikao nde ifanyishihao na wanu walio pvanu, rihentsi mpaka mbia, rendese ye ntsi harumwa ze raisi ikao nde wa Komori walemewa na aibu, na mashaka, na mwanzo. Ngaramino ukaya, ntsi yahatru, leo ipare bahati, unu mwaha 40 ya kurapitsa istiklali yahatru ya Komori, mwaha 40, remo fanya bilan, ngapvo wakati ikao, ngaridjuwa uka, ni wakati wa bilan pia, watu nguzitoka zakia. Mais, avantage ilo nayo iturinji, makandida yenu pia, kula mtru arumu, wali mawarumu, wali masawa. Harumwa wanne wali watubu, wamba, wanne wakiya mbeli. Wao watu warumu. Ewo wa Komoro pare bahati wasijua, ye aruma ndedeli, Azali arumu, Mamadu arumu, sisi Fahami avec Sambi rumu, na wangina wa. Ewo ngaramia wa Komoro, na mvote haye. Par rapport na wao ikao wafanya ndrongo. Na toma ukawa kumtsamse, Sambi. Au mjikao, au Sambi. Ye programme ikao ritsaho ritrie ntsi yahatru harumwa ndzia ya usawa. Leo pvozi ntsimaliza ha suala linu, pvozi rikana suala dzima. Rakodja mbe mana ye dini ke ntsi yahatru mwendo leo sono yoje. Leo suala likoze wo pvozi zitilela leo. Leo ngapvo janibu ikao, ta mko ntsi wa ntsi yahatru kana rikisi shidzima, isi risque riu perdre. Pvapvo nariki wa vigilant, nariki wa kweli, rangalie, tsirenge, wani warikadza mahala leo, radja rawapvaya wendo waminifu watru wadja waritimizi, litsoka yo hasara ndi arikunta, rimvote Fahami, ile masuwa Komori, ya nyongo yedju kamwe. Shukran. Shukran. Marhaban ya. Bonjour. Bonjour, salam alaikum. Ça va, alhamdulillah. Un petit sondage sur les candidats, en fait, sur les candidats, sur les quatre qu'on va regarder. Ouais, d'accord. Oui, non, ça va, c'est sur le net, pas la police. Ouais. Samahani, mwana mshahatru, wakati bravo. Je le dis en français ou en... Kapvatsi tabu. Kapvatsi tabu, d'accord. Bonne année. Oui, samahani, mwana mshahatru, wakati unu ntsi yahatru ngiyo harumwa hele za ushunguzi wahe raisi wahe daula. Mkao nde yala ni madjabali ye masiwa harumwa maha mitsanu idjao. Harumwa ushunguzi uwo, wanu pia wahamili, ngasina makandida 25. Sha ndo tsoka muhimu. Ngariwonao sisi, baada kwamba ngariwonao ka harumwa 25 wao, ngapvo wane, wakao ndo watrende. Eri djandza rukoze suala harumwa wane wao, harumwa wane wao. Wakao ngapvo Mamadu, ngapvo Fahami Said Ibrahim, ngapvo Azali Assoumani, ngapvo Mwinyi Baraka. Harumwa wane wao, makandida wane wao, wararuona ukamba tuloha, wende harumwa ye seconde. Dawa. Alors, réponds en français parce que je ne suis pas assez, Kapvatsi tabu, y a pas de souci. Assez à l'aise en comorien. Les quatre que vous avez cités, je dirais que Fahmi, c'est celui qui serait plus à même de mener le pays vers une bonne direction. Pourquoi ? Mwinyi Baraka, moi je ne m'y connais pas trop en politique, hein. Mwinyi Baraka, il est déjà au pouvoir. J'étais aux Comores au mois de mai, et les choses se sont déroulées comme elles se sont déroulées. De la faute de qui, de la faute de quoi, je ne sais pas. Mais en tout cas, c'est pas les Comores que j'ai connus depuis que j'y vais. Fahmi, c'est quelqu'un qui, d'après ce que je sais de lui, n'a jamais exercé de fonction exécutive. Il n'est pas exécutant, il a été, il me semble, au COMEX, d'après ce que j'ai compris, et il pourrait amener une vision autre que celle qui est celle de Azali et celle de, vous m'avez donné un quatrième nom. Mamadou. Mamadou. Mamadou, il est déjà au pouvoir et dans le net, 30 ans. Dans le net, on le qualifie, comme pas mal de politiques, de corrompu. Donc, le seul qui sort du lot, c'est Fahmi. C'est Fahmi qui doit faire ses preuves. Je ne dis pas qu'il est l'élu, mais il est la personne qui n'a pas encore eu et qui doit faire ses preuves. Le pays a besoin de personnes qui, justement, rapportent quelque chose de nouveau. Alors maintenant, je suis venue aujourd'hui pour l'entendre et savoir ce qu'il a à donner. En même temps, moi, je suis française. le pays dans lequel ma mère vit. Le pays dans lequel moi j'aimerais vivre. Voilà, donc je me pose ces questions-là. C'est pour ça qu'aujourd'hui je suis venue, tout en sachant que je ne suis pas du tout dans la politique, ça ne m'intéresse pas du tout. Politique, en comorien, ça veut dire ce que ça veut dire. Donc, moi je veux juste savoir, comprendre dans quel pays ma mère elle évolue, dans quel pays moi j'aimerais évoluer. Et si Fahmi a des solutions qu'il peut mettre en œuvre, parce que c'est pas une chose facile. Aujourd'hui on est avec Hollande. Hollande nous a promis plusieurs choses. Il n'a pas réussi au bout de son mandat à faire certaines choses. Je sais très bien que Fahmi, il va faire des choses, il va vouloir mettre en place des choses s'il est président, mais il aura des bâtons dans les roues, forcément. Mais les questions qui se posent, nous expatriés, nous Français, qui aimerions être expatriés aux Comores, eh ben, elles sont là. Mais justement, comme vous parlez, djapvo ko udja harumwa ema expatriés, si wandru, j'aimerais être, voilà, expatriée. Si wandru wa Komori pvokao ngarienshi pvondze, ngasina mesira udja, udja mine, msaidie haka ha lancer programme ya uka ema expatriés, e diaspora wa vote. Halafu, c'est possible. Ah, haka ha lancer projet. Halafu ngambishihao kaya projet dada ro annoncer tseno kakena umkinishi. Ah bon ? Pourtant, les Ivoiriens, ils l'ont fait dernièrement. Sha, wandzo ya vote de manière ukao, pvatsodjuha élection, pvanu ifanya apvaha. Est-ce qu'il a les moyens ? Ze moyens ngizo no pesa. Sha, techniquement, ah ouais, eze liste, hao, wakana seka, wale wadjoka wafanya na kabula, e recensement ya ladhimu hata djewa. Moi, je l'ai eu là. Donc, mengoni mwa ze ndrongoo ka wadjo demander Fahmi ndo kaya, maudu ye diaspora i considéré, kene place yahayo i vote, namna halali. Voilà. C'est une question que j'aimerais poser. Indirectement ou directement. Moi, ça va pas. Je, question yahaho iyo Fahmi. Inch'Allah. J'espère qu'il pourra y répondre. Kaya ri considéré wa, kaya, parce que nous aussi, on a notre part, hein. Ouais, ouais. On veut partager la part du gâteau. La part du gâteau, pas le gâteau, la part. La part du gâteau. Ok. Ok, merci. Shukran. Wa alaikum salam, barakallahu fik. Mashababi wa Komori, mwazalihana pvondze kwezi. Ndo ukaya wakati mlono ntsi yahatru ngiyo harumwa, ngendo harumwa hele za uchaguzi wahe raisi wahe daula, ukao ndo kubali ya Komori maha mitsanu idjao. Harumwa ye makandida ngo 25. Sha ngasina rayi ukaya harumwa ye 25 wao ngapvo wane, ngo watrende. Harumwa wane wao ukao ngapvo Fahmi Said Ibrahim, ngapvo Mwinyi Baraka, ngapvo Azali Assoumani, ngapvo Mamadou. Harumwa wane wao, wararu wona uka ngwadjo passer premier tour, wadje ne deuxième tour. Yenda wa. Ele suala lilo ndziro ha ukaya Farantsa wandru wafanya avec des sondages na wandru wasonde wandru des personnes. Mais si mimi, heli nionao, ngamono uka iyo ndziro, wa wandru wararu, wa wane wao, uka c'est les plus populaires. Ndziro mba uka wadjo uka effet ya surprise. Fahmi compter sur le soutien de Sambi, mais on ne sait pas uka au niveau ni, djo kiri uka wandru wa Sambi, watsimile, on sait pas. Donc, et sondage, djo ka ndziro. Et comme nous disons, ça, wa handani, mwambia ni wa cité là. Sha wala kwa wao. Ewa, marahaba mengi. Baraka sana. Izo suala ndziro. Ya, kana rengao, ye ntsi iko endelea mwe politiki. Ya mdru amba kawo, ngapvo parisa ye mze Mamadou, na Azali, na Fahmi, ne soutien ya Djumbe. Sha pvo, ça veut pas dire kapvo yo, ngwadjo udja, ba, ngamdjuwa ke politiki watru, yo, ndziro. Kwa pia ngwadjo udja, wakati wo kwa. Sha, ya mweze probabilité, ya muda wo wara. Sha, wo parisa udjo udja, pvo ni la vérité des urnes. Voilà. D'accord. Yaani, djadjeri shiele, wo izo. Ouais, c'est bon, c'est bon. Ouais, ouais. Allô ? Allô ? Allô ? Allô ? Bon, ewa, à la base, na nani? Sha katsina, ifujo kaya, est-ce que ma grosses têtes wao, wandru uve midi ya popularité ou non? Parce que Venezuela abu, Grec, Mlimani. Ono. Wa Chine. Ilo ndele shimbo haukaya tsi hule yapvo. Owatukufu wadjoka waswili tsi hule yapvo, zigelegele zirahafu, owadzadze, zilinganao neze surwa zahanyu rizo nayo kwezi. Watukufu, ngamwono, ya Sayid. Ngamwono wo uso wa Sayid Rais Sambi, Sayid Abdallah Sambi. Ngamwono hatrende utsiyo msari. Ngamwono haiba yindji halisi kwezi. Ngamwono Sayid Abdallah Sambi. Owa pia, mwono ema journaliste. Ngamwono hatua mtukufu. Candidat, Bwana Ahmed Abdallah Salim, candidat wahe gouverneur yahe lesiwa la Ngazidja. Ngamwono wahali, hadungwa na Said Fahmi, Said Ibrahim Ben, haiba yindji, yo ni wanao, ema journaliste wa télévision zontsi pia, ema journaliste wontsi pia, haiba yindji pia, wesa, Sultan, Said Abdallah Sambi, tafadhali mashkurin. Watukufu, lisani wano, watukufu wesawa, Johanza, Mwana mwema wa kheri, Fahari na Subaiya, nge kazi wawo mheshimiwa Fahmi Said Ibrahim. Ya mwono ya pvili kazi wawo Assaid Rais wahe daula ya Komori yakaya nuru ndjema, Assaid Abdallah Sambi, hafidhahullah. Wadjau, ya mwono, ye wararu ikao, wende kandida wahe gouverneur. Ndidjo kahandza rimrume maudu, Bwana Ahmed Abdallah Salim, udjilwa mtambaya wa Sahare na Subaiya. Tsidjo handza wandru wakaye ntsi kwezi. Baha wakati mtiti, ngaridjo ndjia ndziani, wallah. Ni wandru mwahimiyaho pvanda mwono mme hangu, tsidjo handza mkaye ntsi mbapvi. Bwana Roger Kairi urenge ye dhwamana yahaho, owandru wahaho wadjihuvure buhari. Owandru walo buhari yapvo wahima na warohe. Rimwambiani ukaya usiku wa leo, kwadja paro parihani hawo harumwa Farantsa. Ze télévision nkuu za ulemengu ngizo pvanu. Nano wandzani wahuu wa bwana Fahmi, waheze qualité zontsi pia, ridjuwa ukaya bwana Fahmi Said Ibrahim bin Sultan, we mndru yaka waziri wa habari za pvondze, yapvo haihantsi twamaa ndjema yaho wananya wa maudu. Hauka ina shuhuli tsona wadjeni, yo kaidjisa. Apvo nge watukufu, ngamdjo ndjia ndziani, ho wakati ka ndeya ye beramu iyo, Mngu namrehemu, Assaid Ar-Rais Ahmed Abdallah Abdurrahman. Baada hafanya muda wa maha yatimizi 10 hwenda, hafanya msafara wahahe hwenda Baghdad, ho hudja, ezapvira ntsumwambiani. Pvadja raisi wa pvili, baada apvo, bwana Assaid Djohar, ikao Djohar hafanya manda indjiyao harumwa ze organisme nkuu za kilemengu nande Ligue Arabe, ha muda mshashi mwono ezadjiri. Zidja baada bwana Djohar, idja bwana Taki Abdul Karim, harenge daula ya Komori pvahe ha maha mili wa nusu, hafanya djendo la tsuka tsashi, hauka hafanya kiasi ya misafara ya maha ya 42 yalenga harumwa e dunia, yafanya picha kuu, ye hantsi yatsenga ndzia nkuu, idje dungwa mwono ezadjiri. Baada yapvo zidja, pvadja Colonel Azali, kao harenge yezi ya Komori, mwono ezadjiri, haukaya beramu zindji, yentsi itolwa isimu yahe nguo, mi ndjaka udjo kabala jeshi yedjo vurize bunu karambiyo. Assemblée 12, gouverneur, gouvernement ntsanu, mwono ezadjiri. Pvadja ye mlemengu wa Said Abdallah Sambi. Ikao tsikandza mdazi mbapvi nambe tarehi yahe mlemengu woyi. Hauka harumwa e tarehi, karidja paro ona raisi yalekeza ye diplomasi ya Komori hama Said Abdallah Sambi. Karidja paro ona kwezi, pvo ufanyiwa ye, oharumwa ye dunia ngapvo inu shiparo unde mikataba mihuu ya kilemengu. Ye kifarantsa si hwamba relations internationales, ye kiarabu si hwamba al-ilaqati ad-dawliya. Basi karidja paro kiri, raona mndru, raisi wa daula, yadjuse raisi mwananya wa daula, yaredjunwa la mapesa yadja hima doli pva wandru. Karidja paro ziwana. Izo zidjiri oharumwa wilaya wa Said Ahmed Abdallah Sambi. Tsi nde namna iyo, riwono, hadjusa mwananya raisi wa daula kamili, hadja harenge daula ya Komori mda maha mili, yado walipva. Izo karidja paro ziona. Tsi nde namna iyo tsena. Wende mndru yasubuti yamba Simba ukaya, bo Simba, ngamina mkabala wangu tsa unu wadja wanipvoha. Apvo ngeye, ngandzo ukubali uka unu wahangu. Upuliliye, beka hupuliliya ngamdjo unikawo unihwadjilise besho maha 200, sha ngandzo ukubali uka unu wahangu. Izo karidja paro ziona. Riwono wadjau, ye dunia wadjuha wadje Komori kamili, wadje wadjuwe she ndru rilo nasho. Owandru wawo waparihaniha. Na ni djumbe zindji, za maambasaderi zandji harumwa ye Komori, besho wadja leo pvo watsushinda wawendjeza ngwawatowao. Riwono ukaya, oharumwa ye tarehi yahe ye diplomasi, bahi en 1949, wondo pvanu pvafanywa révolution ya Mao Tse-tung, ha urenga ye Shini. Bahi, karidja paro ona waziri wa habari za pvondze yadjisize dunia hama wandru wayili. Uwo Said Kissinger, wakati yaka waziri wa habari za pvondze wahe Marekani, wakati wa Président Nixon, ngene diplomasi yafanyiwa ni mwanama Fahmi Said Ibrahim bin Sultan. Ye mezi shenda yafanya e waziri ya habari za pvondze, ngamwambioni wa Komori, harilitse dunia, ba ngamwambioni, ye ntsi rilo yinu, kedja paro para ambassade, Quai d'Orsay, ikatsi wandru wayili. En 1982, o wakati iyo, pvaka mndru ado parwa Thomas Sankara, haka utawala hunu hado parwa Haute Volta. Bahi nkado pvili, Komori ndo wakati Mfarantsa yaka upare ambassade watru Quai d'Orsay yadja ambe ndzo. Yo alama ya mndru ridjali. Ono. Yo alama mndru ridjali. Randzi 82 hata yapvo, ndo Mfarantsa yapara ambassade, udja, o Quai d'Orsay hadja mwambiya ukaya. Apvo nge dunia yinu, leo ngandzo mdjuwe, ye wandru watawala we dunia wandru hindri. Wandru watawala we dunia leo wandru wendza akili. Wandru wendza maarifa. Wadjuwa worongowa. Hauka Mtrume Musa, baada Mwenyezi Mungu ambe uka mwandzo nupvehe mtrume, undi ngodjo neshelezeza, oharumwa ye madjifu, pvahamba pveha Haruna, ba wo nde mwendza faswaha raha nami. Apvo nge watukufu, ngamwandzo nimwambiyeni ukaya, o wandru wanu, إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Yo nde sura ndzo nimwambiyeni. من المؤمنين رجال صدقوا. Ha kalima la mwiso, siwaka, siwaka ya Sayyid Fahmi, لا تقدم ولا ثقافة في جزر القمر. Apvo nge mwambo ha shikomori ukaya mndru tsonda wele wo bo Fahmi. Ye Komori ketsina mwendo usoni, ketsina ustaarabu pvatsina we. Wende mndru waro djahazi inu leo, urasuli Sekoni mtsana. Nasi ngasina twamaa, hauka hena mwana, udjoka uka hindru wandru mono tabayoni. Watukufu kwezi. Tsimwambiya nuka ngamdjo hona sura ndjema. Ngamdjo hisha makalima marahafu. Ngamdjo hisha maarifa. Yadjolewa pvanu. Apvo nge ngamparo, e mwanama, udjoka urenga ibarnamaji udja pvanu. Bwana Samir, فليتفضل مشكورا. Kwezi, bwana raisi mzamani wahe ntsi ya Komori, Monsieur Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Kwezi, e candidat wahatru, hau rambe candidat wahe PEP, bwana Prince Said Maître Fahmi. Kwezi bwana gouverneur, ikao owangazidja wontsi pia wadja pvanu wontsi, o usiku wa leo, wadje washuhudiye, wadje waone ze wadjinyi tukufu ikao ndo zidjoka ururuma ye Komori harumwa ye maha mitsanu idjao, ye notabilité yahe Ngazidja, owadzadze wadjisiza matengwe hena wakati ikao ndo rilo pvanu, o ushababi, Wanama wahe ye coordinateur, ikao rifanya hazi, hau ngarifanyo hazi, harumwa maha na maha, uwaswili makati yanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama de heli likao rinkana imiadi, ledjio la leo wa Komori, ikao ngwaenshio harumwa zentsi za Ulaya, hususwan harumwa omdji wa Paris, watsanyiha pvanu usiku wa leo, ha djizima, wadje waka ushuhudie, hau wadje wahakikishe, pvwadzima ne mwananyasi candidat ikao ndo ramwafiki, e mwananyasi Prince Maître Fahmi, ikao wa Komori wontsi pia wakamlinda rangu nde wakati rakao rilao hudja, sha usiku wa leo ngaridjo mshuhudia, na tsi ngena ndrongoo zindji ikao ngudjo ridjibu harumwa ye masuala yahe Komori, ikao ngamdjuao ukaya ye Komori makati rilio nayo yanu kaitsi Komori, sha izo nde djo zidjibu. Wa Komori, kana amba zindji, ye mana lidjo wakati ikao nge bidi ibwe barnamaji, sha izo ridjo wambeya ndo ukaya Mnyezi Mungu ngudjo ripvane shari, ne yezi ya maha mitsanu ya hidza, ye yezi ya maha mitsanu ya pare ya nusu wayi, ye yezi ya maha mitsanu ya nyora, ye yezi ya maha mitsanu ikao ye l'hôpital El Maarouf nge unishwao bougie ha opération na nuwaza yao. Izo nde ze dua ikao ngarombo Mnyezi Mungu, ye madhwamana wahatru ikao ngwao pvanu, ngwadjo zidjibu, ili wamoneseni wafaliki, ye maha mitsanu izo ikao ndo waonao, ili wabadili ye Komori. Wa Komori, ye makati yanu, harumwa muda mshashi pvanu, ye barnamaji ikao ritayarisha ledjio la leo inu ngaridjo yandisa, djapvo ikao ngaripveshelao marahaba wananyasi wahe presse ikao ngwao pvanu wontsi pia. Ngaripveshelao marahaba wadjau RMC 13 ya Marseille ikao wafanya zitihadi zontsi pia, si wandru ikao ngasi hunu Paris, hunu Pierrefitte, ze ndrongoo ikao ndo zambwa pvanu, walo malahoni, no walo Komori, ngwazidungao en direct, apvo ngaripveshelao ni marahaba mendji ye jitihadi ikao mwaifanya. Kabla raha ridjendela ye barnamaji, ngaridjao ngasi ukaya ngasi harumwa politique. Neka ngasi harumwa politique, heni mahala rilio lazima ristehi ye ntsi yahatru heni mahala ikao ndo rilio, apvo ngeri tsidjo mtsani sha kutufika ikao ndo mlo pvanu, raha ridjandjia harumwa ye barnamaji jimla, ritsanye fanya taratibu ntsi pia, ruwalo dingoni, ha ustehi nde tengo lahatru ikao, ye madhwamana yahatru ngwao pvanu wontsi pia, ili rihishimu le djimbo la twaifa la shikomori, ngeri ndjia harumwa ye barnamaji mahususi ikao ritayarisha ledjio la leo. Samahani kwezi, ridjwandza wazee mazarifu, mrinike Fatiha kwezi. Kabla ya raha ridjadunga le djimbo la twaifa kwezi. Wazee. Amin. marahaba wa Komori, muhakikisha ukaya heni malaika wandru rilio, si ustehi yentsi yahatru, si ustehi, samahani kwezi, emana ustadh, esa hari waswili, kabla rari général barnamaj, ngaridjo tafadhwali wananyasi ikao ruwashajewa, no mwetsile tengo, warenge ustadh wahatru, fundi Mohamed Bwana, esa hawaswili harumwa le tengo lahatru djitukufu linu. Tafadhali ustadh. Alisa ye barnamaji jimla yahe le bundjilio la mwando ikao ye mwananyasi Maître Fahmi ngudjo yakaze le bwe la saya hususwan harumwa mdji wa Paris. Apvo nge walo malahoni, ngarimbushiraoni mdunge bundjilio djema, rangu Paris unu Pierrefitte. Emakati yanu tengo itukufu, ngaridjo buwa le tengo itukufu lahatru linu, ha uribuwe omonano wahatru unu, holiho si maislamu, sustehi ye dini yahatru, heze aya za Qur'an. Apvo nge ngaridjo para ye mwana hanyu, Ibrahim Mohamed Barouf, yadje yaribuliye ye mahafali ha aya za Qur'an, kabla ya raha ridja para watukufu ikao ndo waritsanganya pvanu usiku wa leo. فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngamdjo uka radhi opvanu rilo pvanu usiku wa leo unu, risome aya za hwesheleziana owema wa mwanadamu, ungwahipvendza na hwesheleziana iho rendao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا من فضل الله لتبتغوا من فضلكم ولتعلموا عدد السنين وكان الإنسان عجولا. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى. صدق الله العظيم. O marahaba, ola nde mwananyu Baruf, nde yasoma ye Kur'an. Apvo nge makati yanu tengwe tufika wandru mahudhuria pvanu. Rimwambiani ukaya rikantsi pvanu he Komori. Neka ye Komori rikantsi si ustehi ye notabilité yahatru. Nde mana ikao kabla raha ridjapara watukufu watru ikao ngwadjo kudja waona zindji zo rambia pvanu. Ngaridjo para mdzima hulawana ne notabilité ya Komori. Yahudja yashukuriye le tengwe ikao ndo lahudhuria pvanu. Apvo nge iko pvutsaha mze watru Abdou Iboura, ye makati yanu, yadje yapvoshere tengwe ikao ndo lahudhuria pvanu marahaba mendji, kabla ya raha ridjapara watukufu ikao ngwaona zindji zo rambia. Tafadhali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu ikao ndo waripveha pvanu, hahudja rionana ne mwana hatru mwananyasi, ikao ndo anikao udhwamana wahe Komori, yabaliwa ne mbaba Mtrundi, ikao riono ze alama zahahe. Wanimisa pvanu ho usiku wa leo unu, hahwamba hindri, kabla ya nane djamba za saya, ngamina suala ikao ngamlandzo niliuzise pvanu, mlidjibu hena mna pvukao ndo naliuzisa. Hauka ngamdjo muzisa nuka ye parti Juwa hayi, ngandzo mundjibu ha udzima, ha fidjo. E parti Juwa hayi. Parti Juwa hayi. Parti Juwa hayi. Sambi hayi. Fahami hayi. Naam. Apvaha mdjwamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mana apvaha ngamlongozo walo hayi. Mana ye Komori ifu. Apvo nge leo rinika wandru walo hayi, warihuyishe he mendo yahawo wadjoka uyenda, insha Allahu Taala. Mnyezi Mngu yaripvuwe ne shari, sheho wandru 42, wehantsizo mshahara ne simba, wadoli wahena mndru 2 millions. Noye Ngazidja itsi hepvo dju, ye masiwa yo mane. Ngatsi ngodjo ndo ya vumbwa yo mane, mada wala kwatsi hali ba. Apva wadjitso. Apvo nge kwezi. Nyi wazee, ikao ndo mlo pvanu. Mruhawe matsozi ho wana hanyu. Mwawasomesa. Mwawapveha ye mahala yontsi piya. Wasoma hena namna yontsi piya mwanadamu udjo enshi. Leo wahadja walo madjando dju na mpando dju. Le bungu lihara ula wahamwao. Wo mtsundji. Ngalitsungu ndjizi. Yere mwale piya ngale mwana na keyi. Apvo nge leo, ngaridjo uombeya dua wakaedja Rais Jomo Kenyatta, hauka Jomo Kenyatta Kenya, wende yamba ukaya, e adui wahangu ndedjo yenga mdjeni. Apvo nge ngariombao, he ndziya mze wahatru Sambi ya idunga, hauka harera mali, harera matajiri, harumwa ye ntsi yahatru. Ngapvo journaliste yalawa pvanu, lilo pvanu. Yenda Ngazidja yauzisa dhwamana mdzima hamwe Ngazidja, hamwe Komoro. Ye Sambi ngedje, hamba ngwendeleyo sha karina ushinda rimbele nafasi. Il faut rimredjeze lingoni. Hakubaliwa uka ngwendo ndro, sha katsupvwa nafasi yendelee. Ili wandru walipvwao e mali iyo, itsidjo wapvomoha eka Ikomori idjuha. Na wandru wao kwezi ngwadjo hunu, mwedja mwerenga ukaye mwana Mahadjari ngwendo candidat. Mdjomba wangu Hadjari ngwendo candidat. Kudjaangaliya wewe. Ba ola hende, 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 hali, hali, hano, hano, toujours ngawe hamwandzaya. E mwana haho ngufwa hidza, ngufwa ntsungu, no ngena ilimu raha no la bata wala bala ngodesu. Apvo nge leo, risa rikubali ukaya ngasi hayi. Le tengwe linu linikubaliya pvanu ukaya ye parti Juwa ngiyo hayi. Parti Juwa hayi. Insha Allahu Taala, ngamdjo unsamihi ba mi na zindji nadjwandza nizambe, sha ho wakati nguwo mshashi, haukaya tsidjusiwa no wanama walo Ngazidja, haudja pvanu hamwa ghafla inu, hauka wamba ukaya ye mwana ngudjo hunu. Pvo na hadja wananyasi walo pvanu, wamba uka pvo esa wahadja, ngandzo udjulihano ka kwali huwaswili hamwa ze eshuhuli. Iyo nde mana nanikwa ifursa inu ya humwombeyani dua na upvosha marahaba, heza hanyu, pvo mwazidjushiliya. Hauka zintsi za Fahami, zintsi za mze Sambi, zintsi za hanyu. Na mweshelezo namwambiyani pvanu, uka wandru 42, ngasina maha 40 ngarindo randisi no mwedja, uka pvali sa riyele mwaha wa shizungu. Narekeze yapvo ndingosi. Ike ino mwedja ngarindo randje wewuni. Ike ino mwedja ngarindo rake watukufu, insha Allah, hamande ze ntsi zatukuha. Rido saida wandru djeheli risaidiwao. Mana Mnyezi Mngu hapve ha Sambi hadja pvenu wa ukaye ntsi ngiyo na mali. Sha ketsupvwa nafasi. Hauka simba, ngwandzo yendo yarenge. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Shukran. Marahaba mendji, Mnyezi Mungu naripvonese shari ne zezi za mdji hupviyo. Wote wetukufu kao, dumlo pvanu, ngamdjuwa ukaya ngasina wakati mwindji, zihazi zinu ngarizifanyao, nasi ngaripveshelao marahaba, wananyasi wontsi piya ka wadjimobilize, rangu ula iho Bordeaux, udja Marseille, waswili Lyon hata ne midji ya saya ikao Wakomori wontsi piya waenshio. Ama harumwa ye makumbanyo yontsi piya, ngapvo walo hunu Paris, le bureau politique ikao ngamwona ho dingoni hunu ntsiro shina na wavumbuo sha, ngaridjo wavumbua. Rifanye taratibu yontsi piya, ritsahe mdzima hulawana ne madhwamana hatru, ikao nde yaritrendeya, ili yadje yaonese zahe fikira. Sontsi piya, suka ya pvwaru mabudjo yayo, karidjaona ukaya wo mdrumshe na wo ndo arengo fungu ye makati yanu haku harumwa ye marengo yanu, sha rishiliya ze fikira zahe, haritsanganya sontsi piya, rimdungu hata riwaswili pvanu nasi ngaridjo waswili, inshallah. Ye makati yanu, ngaridjo dunga ye makalima yahe mdzima ikao ndo yaritrendeya harumwa ye bureau politique, ikao ndo washulio ne zihazi zinu, Ye mwanamshe wahatru na mpwezi gelegele bo wadzadze mlo yapvo, he kura shikao haifanya. Oh, Madame Mudini Siti Farwata, ngudjo dje makati yanu, yadje yarongoze owa Komori, heze hazi ikao ndo razitrandziani, rangu ye makati yanu, hata waswili makati yanu. Oh, karibu, Madame Siti, dhwamana wahe bureau politique, ikao hawirambele coordination, ikao ngeshangiriao ze candidature zaho watukufu, ikao ndo watsanya pvanu le djio la leo. Watukufu. Watukufu. Mheshimiwa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Mtukufu Waziri Mzamani Fahmi Said Ibrahim. Mwananyasi riombao yake muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, Ahmed Abdallah Salim. Watukufu wandru waume na wandru washe, mashababi, ngamumnikoni ze ntosa za hishima zahangu, hamwambiani, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eza ritsanganya pvanu siku ya leo yinu, ndo ukaya holiho nde zadjiri ikao ngarizidjuao sontsi pia, haina pvanu rilio, holiho nde zadjiri ye mlezi wahatru, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, haonesa hikima ikao ngiyo tarehi. Haonesa uwatwaniya pvoko nguo mashuhuri. Haonesa mahaba yahe ntsi yahahe ikao ngiyo mashuhuri. Haonesa imani na ubinadamu ikao haitafauti yahe mwanadamu waye, hadja haribalilia ye mwananyasi, mwandzani wanyu, mwana hanyu, Fahmi Said Ibrahim. Ikao hadja hamwelesheani harumwa le tengo linu leo. Haizo, ikaya eza emiadi ya Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, emiadi yahanyu bo wa Komori nanyi, hamonesani. Hamonesani emiadi yahanyu naye leo, nasi nihundri haka inu bahati nkuu rilo nayo, hauka mndru hama ndoyi, yeka tsitsomwona hena usiku, harumwa entsi yahatru. Holiho ndezaka ze juhudi yazifanya zontsi pia, ne imani yayonesa ne ntsi, ngarihimidiao Mwenyezi Mungu na humshukuria. Ahmed Abdallah, Ngampvesheleo marahaba kuu, he dzina lahe coordination yahe parti Juwa, he le dzina lahe shama sha Juwa, ne ze baadhwi za zikao za midji zahe parti zilio hunu Farantsa, no mkontsi wahatru wafanya ze hazi rendelea zinu, ndami naye wana Amerika, orikafanya hazi pvwadzima, ngarimpvesheleani marahaba, omdjuse mindru yahanyu mwadja pvanu siku ya leo yinu. Na no wananyasi wahadja wontsi waheze midji mbali na mbali ya Farantsa, wahadja walo hunu pvanu. Randzi wala Bordeaux, hata Lyon, hata Nice, na Nîmes, na na Marseille, na Dijon, wontsi pia wakaribu wadja pvanu, wadja warisaidia waritimie shiuno, na uhimilie mwananyasi Fahmi Said Ibrahim. Hoizo, Rais mtukufu Mohamed Said Abdallah, Said Ahmed, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Habari ya mwana hanyu hadja mwenesani, hapvo kapvo imlezi, ikao hakana hatungusha maesha hahe iparwa udjua, sha ma ikao shitsanganya wana wahe masiwa, ili wadje wamsaidie waendese e masiwa ya maudu. Ye shama isho nde shahimilia e candidature ya Ahmed, ya Fahmi Said Ibrahim, nane mwananyasi Ahmed Abdallah Salim. Ikao ngasina na makandida wasaya wahe zisiwa, ngasina Docteur Salami Ndzuwani, ngasina na Ali Saidi Hilali Mwali. E raisi wahatru Fahmi ngena makamu raisi mararu, ikao Djanfar Manswab, Mdjini Samuel. Ngena Mohamed Bakar Dossar, Moussa Mudu. Ngena na Mohamed El Hadi Mwali. Haizo, yo nde wao nde madhwamana maudu randzao wadje waendese entsi yahatru maudu. Randzo raisi, hata na muhafidhu wahe zisiwa zo ziraru. Ngarizirengao zontsi pia. Ho handza hero bila ngamina. Haizo, watukufu, rakantsi pvanu sontsi pia. Ngarimombaoni, haukaya pvanu leo ngapvo shama, ngapvo wanadamu walo Komori warisaidiao. Sha, omsandja wahatru sisi, rienshio hunu Farantsa, ridjoshinda ribalilie mwananyasi, wananyasi. Ndo ukaya rihashirishe wananyasi no wanduzatru walo Komori. Wende wadjitekeleze, hena mndru yatsu djandziha harumwa ze liste yadjandzihe, yende yavoti, yakazane hata yende yavoti. Rwahashirishe, mana e maudu yahe e Komori ngiyo mihononi hawo, ya hena mwana Mkomori. Haizo, ngarimtafadhwalioni, mana omsandja wahanyu wotsi mshashi, omsandja muhuu, ha ankili, ha fikira, ha mali. Haizo ngarimparaoni hanyu nyontsi pia mdje mrisaidie. Nanu wanazidjana wa Komori. Wadje warengarie, mana ngarisina msandja wahao riutsahao ndo ndo ndo. Wadje warisaidie ili riwaswilishe e Komori maudu, Fahmi yawaswili eka Mngu yapvendze. Ridje rionese sura ya nyumeni na ngao za nyumeni zahe Komori, insha Allah Taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamtsaho msamaha, bana mdjao kale, tengo ngilo kuhaku, nami samaha. Naam. Tengo itukufu, mimi wo shahidi wahangu ndo ukaya ramba wo inde coordinatrice, ikao hautrendea, haufanya zazi zinu, harumwa makati mendji, hata usiku wa djana, harumwa saa shenda za masihu, djumwa tsuzungulia. Apvo nge, ngamdjuao ukaya ulemevu, wo udjo hudja, hena wakati kao ndo wandzao. Na mi ngammbeshelo marahaba he kuraji ikao hairenge, emana ndjakamini ukaya hata ushinda djo budjoni ngudjo hudja, no ngasi pvanu ndasi naye, naye mwonese ikao ndo yazitowa, haka uzitowa ho mwonenia, inde mana ikao hafanya appel, yaho wa Komori ikao pvanu ntsi pia, hena mndru ikao ngena mwananyaho masiwani, yamwambiye ukaya ze vote, tsizo ngazidjao, ya Allah, Allah, yentsi yatru ilembeleya, kapvatsi mndru otowa harumwa ze taabu zinu sontsi, Maître Fahmi. Tengo itukufu, baada radunga ye discours yahe dhwamana politique wahatru hau rambe ye dhwamana, ikao ndo yaritrendeya harumwa she ikao, ikao ndo rifanyo zi hazi zinu. Ngarobeshelao marahaba mendji, ha dzina laho wananyu ikao ngwao dingoni, ngwao dungu zi hazi zinu ngarizifanyao ra mtsana ra masihu. Ye makati yanu tengo itukufu ikao ndo mwahudhuria pvanu, unu unda ula wakati ikao rika ulinda. Ngatso mpara ye mtukufu wahatru, ikao ngena zindji zo rambia, ngena zindji za udjibu, hususwan nde namna ikao ye Komori yahatru ngiyo makati yanu, ngamzidjuao, ama wafanya taratibu ya saya, yokaya nge bidwe maha mitsanu idjao, ye Komori ihundrane na taratibu ndrwadjina, ya mrumishiho, itsotsi nde yezi ya mdji upviyo. Tengo tufu ya makati yanu. Ngadjo mpara ye raisi mzamani wahe masiwa ya Komori, ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, atowa Maore, ba wontsi pia ngwao pvanu. Apvo Wakomori wontsi pia wesa wadjuwa, rahana dja mbwale ye dzina. Bwana Ahmed Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, e makati yanu ngudjo hudja yadje yamwelesheni izo ikao ndo yazifikiriyo, he maha mitsanu ikao ndo idjao, holiho nde candidature ya Maître Fahmi ikao haimiliya ho dingoni, ili ye Komori ibadiliha namna ndjo wadjineka yao, tsi nde namna ikao ngerumishiyao e makati yanu. Karibu bwana rais. شكرا، شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وحبيب رب العالمين، سيدنا محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وأصحابه الصالحين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Mafundi matukufu mwahudhuria pvanu, wababa watukufu, wamama watukufu, wananya wantru wahuu na uwatiti na wanyu uwana, wanyu wantru ili wamba nde mnonao na hunikiye le rayin, na wanyu wantru mtsodja mnone munikiye baada ele rayin, trengwe tukufu, montsi pia yanyu Mungu namnusuruni, amhafadhwini, amtukuzeni, amdjaaliyeni muke mengoni mwa uwarumwa waswilihivu wahe duniani, na mwahimregeya mwende mwake mengoni mwa uwarumwa watukufu wahe watswarifu ye mpepvo yahe, insha Allah. Maana intsi ya Komori nde yaridza, yarileya, yarisoma. Isirilazimu wasuka amba ripvendze intsi ya Komori. Maana i Komori nde yaripva dzina amba risitshifahari nalo leo duniani. Isirilazimu wasuka amba ripvendze masiwa ya Komori. Wantru wengi udjidai na uwatwani. Wantru wengi wo udjirongoa amba hari wao mawatwani wo upvendze ntsi. Midjini wa kuwadzisa alama ntrini nde ulio naye wanyesa amba wo upvendze ntsi. Washashi ndo utso wapara amba watso upva alama amba wo upvendze ntsi. Wananyangu, wantru wengi wo udjidzisa warongoa amba nsipvendze ntsi iyo yinifai ntrini, yininufaisha ntrini, yinifaidisha ntrini. Be wami nsuwambia kabla wa uhudjidzisa suala lo, djitise ehe wa unufaisha ntrini ntsi. Ehe ufaidisha ntrini ntsi. Ntsi yangu initukuza na ntrini, be wo uitukuza djedje. Utsaha ntsi upve khairi, be kabla apvapvo hali wa uipva khairi. Idhan wananyangu, nisifikiri ukamba wakati itsoko ridjipara harumwa tengwe la siasa Maore de Lille, kabla wasuka amba rirongowe itsoko yontsi, ilazimu ridjidzise lisuala linu. Hali wasi mawatwani kweli, au wasi tsi mawatwani? Na ika wasi mawatwani, dalili ntrini nde yanyesao hukamba wasi mawatwani? Amla mantrini nde rilio na amba ritsodjuwa ritekeleze ranyesa amba kweli wasoma watwani wasovendza Ikomori. Watukufu, leo yinu harumwa lidjio tukufu linu na wasi rilio harumwa mudji wa yezi, mengoni mwa emidji ya yezi milbwavu ya dunia, na wasi rilio harumwa mudji wa Paris, tsipvuwa zinyawo ntukufu za ntsi mkusudiani wanyu wa Komori mwasho, khaswatan harumwa intsi ya Farantsa. Na ulawana wanyu mwasho, hunu Paris, nitumaini ikao marongozi yanu yarongoa yatsowaswilia na woka apara aja pvanu. Tsipvendza nimwambie namba tsipvuwa zinyawo zangu, narumwa na wananya mawatwani morde wanyu walio Komori, ile nije, nje nimwelesheyeni wananya. Wananya watsahulwa na shama sha siasa shirongolwao Juwa. Djapvo kana wambe natriya lijukumu zaidi zaidi la huwatsahuwa. Tsambilwa ndjo niwaelehe mbeli zanyu, mbeli za Wakomori wontsi piya walio mwendze, be ala wajhi lkhusus, wanyu Wakomori ilo amba kwamba nde mlio Farantsa, ndjo nimwambieni hukamba ntsi yatru, rirongoa amba wasuivendza, leo ije isirira, riyanyesa amba wasiuivendza kwelu. Wananyangu, rontsi piya risijua kamba ntsi yatru badameso, isenda yende yabadili yezi. Na yezi harumwa ntsi, iyo nde ikao amba uja na khairi harumwa intsi ile, au nde ijao na shari harumwa ntsi. Wananyangu, yezi ikao harumwa ntsi, iyo nde ihuvao te zinguo uzipvindrao. Ihuva ishahula ushilao. Ihuva lidago likentsiliao. Ihuva ilikoli ya umwanaho. Na ilopitali wendrao. Yezi ikao harumwa ntsi nde ifanyao lipare ulipvirao. Basi, yezi ikao harumwa ntsi nde ijaliyo ta ya adadi ya wana mpesa wakao harumwa liposho laho. Ne yayo mavuna ya yezi ikao harumwa intsi yaho. Idhan yezi harumwa ntsi yo ntrongo muhimu. Yezi ujua uka mlongo wa khairi. Mor halo amba yezi ujua uka mlongo wa shari. Baada ilo amba kwamba ntsi yatru ya Komori ipviri zama, na karisifanisa mor jahazi yapvira maluja madzitro. Leo yinu, Wakomori wambilwa hukamba namje mwende mwatsahuwe wantru ilo amba nde mtsotsahao meso wakena yezi ya Komori mihononi hawo. Wakati mor nde unu harumwa kula ntsi ya demokrasi, na wasi risimia Mungu intsi yatru ya Komori ike ntsi ya demokrasi ya kwelu, be tsi demokrasi ya dzina. Leo yinu ilazimu Wakomori wontsi piya wajue amba unde wakati mtru atsahao asaidie ntsi ya waregeze nyuma intsi. Mara nyengi maraya woka waishutumu yezi, iliyo amba kwamba nde iliyo. Na neka yezi kaisifanya ndjema, au isifanya mbovu yo shutumulwa yo haki. Be pva wakati umoja, maraya nde walindwao, wafanye ntrongo amba wao watsojua washutumulwa wao. Wakati wo nde uwo wakati ondra waswili, nde uwo wakati wa utsahuwa wantru wakilio mbeli ntsi. Ule wakati umoja wawe Mkomori, ha isauti yaho, utsojua ubadili yezi ya ntsi, ubadili siasa ya ntsi, ubadili maendeleo ya ntsi, ujalie ntsi yende mbeli, au ha isauti yaho, ujalie ntsi iregee nyuma, au ibaki na hika harumwa mwawa nde ibaki, au na hika ya harumwa zidza ibaki harumwa zidza. Pvwelo matsitsani mrengeni wakati ha nguvu na za urongoa tsi nde za vunguha. Be Be ntsidjuwa amba wakati utsoja ritsolaguwa. Tsipvendza tu nimwambiyeni hukamba, wallahi al-azim. Ndepvo ridjuwe ithamani yanyu. Ndepvo ridjuwe utukufu wanyu. Ridjuwe ne sheo shanyu. Wanyu wa Komori mwaishiwo Farantsa. Ritsidjuwa amba mwahunu. Be pvanyendji zilo amba zofanyishiha Komori amba wanyu nde mustoliyao amri, wanyu nde mustoliyao waswiya. Pvo ridjuwa we sheo sho na utukufu wo, na zinguvu zanyu zo nde ramkusudiani. Djo rimwambiye na amba wakati wanyu hukamba msaidiye ntsi, wakati uwo uja. Badali ya hukamba mkentsi tu, yezi ntsi tsoka uyije pvo mkentsi mwarongowa kasendra, pvasendra, sikiri, kasikiri. Wakati wa hukamba msaidiye ntsi uja. Ndi wanyu hula mbiyo, musaidiye, wantru itsoka amba msamina amba wahiwaswili harumwa yezi, kamngwapvendze watsoja na khairi, watsoka na baraka, watsovinga zikhairi zitsolawa winguni zishuke, wavinge na khairi zitsotsemkao harumwa ye ardhi ziwaswili, harumwa malago yatru na imiji yatru na mabavu yatru na masiwa, khairi zo zitsabahi harumwa intsi yatru masiwa ya Komori yo manne, kamngwapvendze. Idhan watukufu, ntsipvendza nimwambiyeni hukamba leo ritulwa harumwa mtihani. Tsena nde rontsi piya. Ta wanyu mliyo hunu marasa kamsivote. Nasi risila mbiyo mvote. Na introngo iyo rila mbiyo amba leo itulwa harumwa isharia msingi. Wanyu kamsivote hunu, be risidjuwa hukamba mna nguvu. Mna nguvu. Mbeli za wantru ilo amba kwamba ndo wavote wa Komori. Mwahiwa usiya wao mvulishiyani. Mwahiwambiya wao mdungani. Basi namwambiye hukamba namdunge. Namumdunge umwananya ule ilo amba kwamba ndatsahulwa na wananya. Wakana iyezi ya Komori harumwa pvandza mengoni mwa mapvandza ya itarikhi ya siasa ya Komori. Waranyesa amba wakati waka, wakanyesa amba wasitsaha wafanye, warananyesa na ntrongo zilo amba kwamba zifanyishiha, waparisa shikali intsi na mauwade yaka, watsanganyisa intsi, wangamidza waregeza nyuma ukutuzi djapvo kana wenyewe wasila mbiyo wauregeze, wabuwa intsi yatru, wantru wawo, waranyesa harumwa pvandza shashi. Leo waja warambiya hukamba, kula wana wantru watsahao raisi, wamtsahuwa umwananya Fahami bin Said Ibrahim. Watukufu, mkinishiha pvo wantru wengi ilo amba kwamba sidjizisa pvanu mana ntrini. Ramtsahuwa nde Fahami. Na pvo ntso mwambiyani mana pvo wananya ilo amba kwamba wasitsaha kula sana hiro ngwamba wamde na mtsahuwa zo kweli. Zo kweli. Wamde na tiya jukumu mana tsika tsiwambiya wanyawe haya na rafikiane na mzunguhe. Kawaelewana, nde halo ika ushi dunia be. Be hahunistahi na mastaha, ndwaja anambiya amba, wasi karaelewana, pvapvo zabaki nde wawe, rambiya mtru ilo amba kwamba ndo umonao, wotso mwambiya usimdunga. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wami nde natiya jukumu nambiya amba, kula wana maisha ya Komori ya meso, kwelu. Wami Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Tsikatsi djipanga nyangu harumwa ya akili ta inafsi ta umwili. Tsikatsi djipanga ndjo nike nde raisi wa Komori 2016. Katsi itsaha. Pvuna kodjuwa amba pvana wa Komori nde ntrongo yo waipvendza itamani. Be madza msidjuwa zo zilo amba kwamba nde za hidjiri. Pvo kayakiri, au kayakirisiwa, au pvo yamenyewa, kakana budi kamba pvapvo ripare mtru wangine ilo amba kwamba atsoja afanye ihazi ya lazimu ifanyiwe, wakati ya lazimu ifanyiwe, namna ya lazimu ifanyiwe, mkabala ya lazimu ifanyiwe. Basi ula wana wantru na wadjuwa harumwa siasa. Maître Fahmi tsimdjuwa ina maha minane wenda shenda. Tsidungamana na waye, tsimtundu na nyengi, tsimkiya na nyengi, tsiwono na zo zilo amba kwamba nde azikadimisha. Iyo nde imana narongoa amba, aha. Mission itswahao na uraisi akabili. Nisifikiri amba Fahami atsoitekeleza zaidi, zaidi, zaidi. Isipvendza nimwambieni hukamba harumwa ishama shatru parti Juwa, wandru wastahiki wake marais wa wengi. Be tsiwono amba leo yini pvanu, harumwa izama zini pvanu, harumwa wakati unu rilio nao. Maître Fahami pvwelwa amba waye, tsi nde ukamba ana ustaarabu tu. Tsi nde ukamba ana ushujaa. Tsi nde ukamba ana uwatwaniya. Be pvwelio tsena amba ana na swifa ya ukamba waye mwana wa sharia. Pvwelwa amba waye avocat. Na wamini shuwa usoka za kabili ntsi meso. Wananyangu wami nsijua nyenga maka msizijua. Nsijua amba ntsi yatru meso ikabili accord muhimu hatwari. Nsijua amba ntsi yatru meso ina haja za sharia muhimu. Na miongoni mwa sharia muhimu za lazimu zifanyiwe, sharia zaelekeana na wanyu wa Komori mwaishio mwendze, wanyu wa Komori mwaishio Farantsa. Nisijua ndrongoo nyengi za kabili ze diplomasi yatru, diplomasi yatru ilio amatsia leo, ija tahudziwa, isudziwa. Na pvapvo nsirenge fursa ini nambiye wantru ilio amba kwamba nde wa Komori kula rayundra. Amba pvani hundra nde ndzitro, nde hukomoa iyo nyangu. Wosi hukamba rilaombio ripvinge ntsi moja kayakana relation diplomatique na wasi Komori taije. Zo nguvu. Na iyo jitihadi ndi yafanyiwa, ama ntsu udukuwa relation diplomatique na ntsi iyo nyangu. Be pvanu nde ndo wantru wendo ta wadukuwa relation nao. Hukamba wantru wandro na mumani, labda tana nkondo, ndo wantru wenda wadukuwa. Basi wananyangu nsimwambia namba diplomasi ya meso ritsahao. Tsina yakini amba na ika Fahami nda apvinge iberamu ya unahuda Komori, nisitumaini amba idiplomasi iyo itsodunga indziya ile ilo amba kwamba nde raitunga kamwe. Wananyangu, sija pvani nimwambieni hukamba, nisimtumaini Mungu. Hulawana na wantru wao piya ilo amba leo nde wajitayi, watsaha ikamba wake marais amba tsao wazidi 20 wa 25. Nisimtumaini Mungu ikamba tsaona nayi. Nisimtumaini ikamba Mwezi Mungu amba mwandzile amba nsona mbali. Ndjo nimwambieni ukamba namwamini. Wala musike na shaka, wanyu wantru munipvendzao, wanyu wantru muripvendzao, wanyu wantru mwamino zifikira zatru, wanyu wantru mwaona hukamba rilawa mbio rirengeledze, namwamini Fahami, mumdunge, mumkidze mbeli. Rimbe usukani wa masiwa, harimwa masiwa, na wasi rilio na yakini kamwe apvendze, amba zo zilio amba nde raka apvendza zo rizitrie ndziani, na waye baadhwi yazo azijuwao, zitsola mbio zitule ndziani kamwe apvendze. Tsimwamba namba mtsika tsidjipanga, ndjo nike rais. Na maana apvapvo pva fikira, na barnamaji za siasa, na mipango ya maesha, na kana isona mbe ilazimu yazo tule ndziani. Pvo wantru wanambia amba, basi nyangu tsiyo, uja wambilwa hukamba wawe Mndzuwani kabla huka Mkomoro. Na iyo mengoni mwa imiswiba ya pare ntsi yatru. Wami mntru naka rais wa idaula Komori. Leo tsidja tsambilwa amba wawe tsi Mkomori rasa. Wawe Mndzuwani kabla huka Mkomori. Fahami ambilwa amba wawe Mngazidja kabla huka Mkomori. Wawe mntru unkia wambilwa amba wawe Mngazidja, au Mndzuwani, au Mwali, au Mmaore. Iyo mengoni mwa imiswiba ya pare ntsi yatru. Be Mwezi Mungu atsoridjaaliya, je rifute ntrongo morde zo, rijue amba isheo shatru, na utukufu watru, na udzima watru, wakati itsoka ra wa Komori, rabuzi, pvona ika mntru asika Mngazidja, au Mndzuwani, au Mwali, Mmaore, iyo tsi aibu, bali iyo fakhari, be narijue amba wasi wa Komori kabla wasuhuka wana wa masiwa. Basi wananyangu, nsipvendza nimwambie matsikana fikira, naka lazimu wa masiwa zitria ndziani. 2016 tsitsoka rais, be tsina yakini amba fikira zangu zo zitsotulwa ndziani kamwe apvendze. Wamujua Maître Fahami ana fikira ndjema, be pvazilio amba kwamba nde raenda taraelewana. Nami nsimwambiani ha ushashi, wami tsielewa mbe ntsi yatru, Yisina haja ya mabawa mayili, nde itso yo hawa. Bawa la handra amba nde barnamiji ya siasa yatru, yaani yo projet de société waminiyo nao. Nde huka amba ridjaanliye masiwa ya Komori yake ntsi ya matembezi. Wala tsisona utadjiri wangina utsojo Komori. Mana karisina utadjiri wa kweli Komori, mori nde huka amba Mwezi Mngu aritamani amba ntsi yatru masiwa, iliyo na urututu, na ihawa ndjema, na Wakomori topara pvasa ni wantru wa amani na usalama, kapvatsi utadjiri wa kweli mori nde huka amba ridjaanliye ntsi yatru ike ntsi ya matembezi. Yaani Komori ike un pays touristique. Ndo nde libawa limoja. Raiti ya ndziani, mana ntrongo ika paro tila ndziani. Leo waipara mdjeni atsoko wontsi, nake mzungu, nake mwarabu, nake mshinwa. Umwambia amba we Mkomori. Ayudzisa amba Komori ho nde hapvi. Umwambia amba Komori wo wana masiwa walio harumwa ye bahari l'Hindi. Harumwa ye akili yahe. Djapvo kana eka paro ona ye Komori. Harumwa ye akili yahe. Wohimwambia huka amba ntsi iyo masiwa yalio harumwa ye bahari l'Hindi. Wesika kamwamba iyo, c'est un pays touristique. Tadjali kaparo enda Komori. Be hali ritriya barnameji ina maha 40 ya huka amba ntsi yatru ike ntsi ya maturisti rasaka yafanywa. Rifanya, ritriye misingi, wanu waja wamenye. Be ntsi tumaini amba mwananyatru Maître Fahmi, kamngwa pvendze bi idhnillahi taala. Baada meso, mwahidja, rimrenge, rimsaidiya, rende rimpilisa zinguo za urais wa Komori. Barnameji yetso ka mengoni mwa zibarnameji zitso tulo ndziani kamngwa pvendze. Amma libawa limoja nimwambiyano amba lika harumwa ye akili yangu, na olo litsoka harumwa zibarnameji, mana tsandisa oza hadisi tsena waye Maître Fahmi na ma vice-président he, ndo huka amba leo ntsi yatru ina haja za kanuni, za hupvura mpesa za dunia zidje Komori. Pvatsoja wakati ritsomweledzana. Leo pva wantru walio na mpesa nyingi, ta hunu Farantsa, Marikani, usitise ntsi za sharabu leo zangiya fitna na nkondro. Pva wantru nda walio na mpesa zao, watsaha wazitowe tu wapare pvahanu, wende wazihentsi tu zike. Mana hata Farantsa hunu zahika, ne wasilivishiwa nyushuru nyengi. Pvapvo Komori ntrongo ya pvungua ntrini, nde zikanuni tu, nde zilégislation tu nde zapvungua. Kanuni izo zifanyiwe, namna huka amba mwendza mpesa, asipvele ntsi mpesa za, djo zikentsi hoho, ha amani, wala asilivisiwa nyushuru, mori zinyushuru za Farantsa. Lo hangu, harumwa zangu akili, yo nde libawa la pvili, litso rupvuriya mpesa nyengi Komori. Ala kulli hal, tsi mrengiyani wakati wanyu. Mana leo, nisifikiri amba ilazimu rimkiye Fahami na baadhwi za ntrongo ido amba kwamba ndatso rambiozi. Be, sipvendza nimwambiye namba tsipvwanya hozangu leo tsidja pvanu. Djo nihadisi na wanyu wa Komori, be khasatan wanyu wa Komori wa Ngazidja mlio Farantsa. Nimwambiyeni huka amba pva mwana, Mwezi Mngu adjaaliya namdjuwa wadja uyina maha. Nafanya hazi na waye. Adja atsahulwa na ishama sha Juwa. Amba apvinge waye beramu ya utsaha ugouverneur wa Ngazidja. Nde umwananya Ahmed Abdallah Salim. Ahmed Abdallah Salim. Tsimtsaha ridungamane. Ndjo nimwelesheni wamdjuwa, wasimdjuwa. Be ne ika pva wantru kawasimdjuwa. Nsimwambe namba uwo wamtatsile na mtsahuwa. Be ne parti Juwa nde mtsahuwa. Wewe amba, harumwa zigouvernorat zo, leo Juwa rifanya primaire, wengi wa wantru waka lazimu wamtsahuwe, nde wamtsahuwa. Be tsidjiliwa wewe amba, wana wamtsahuwa nde waye. Nisipvendza nimwambiyeni watukufu. Wakati itso kao yezi ya ushu. Idje iparana na yezi ya shisiwa. Mba yezi zo zidja zifanya ndrolo zidungamana. Wallahi al-azim mtsona. Pvahanu Ngazidja ilo pva kwamba nde itsokao. Bi idhnillahi taala. Nde mana nimtsano mwambiye wadjemaza. Mwambiye wababa. Na wananya na wana walio Komori. Amba ala hala. Na mumzingariye Fahmi na Ahmed Abdallah Salim. Ala hala, na mwadunge, nasi msitumaini amba mwahiwadunga kamtsolatsiha, na zo nde zitwama zatru pvanu ilo amba kwa masikini. Watukufu, nyangu mashababi, wenyi wantru washe na wantru wame. Intsi yatru leo msidjuwa pvanu ilo amba nde ina taba. Rende taripara wakati amba mtru asidjizisa amba pvanu radi hali. Pvamwedja rilaguwe akiba, ntsomwambia ntoma namsome ze rapport zafanyiwa na makungumanyo ya dunia. Namsome rapport ya hiso yafanyiwa na FMI. Mtsupara amba matra makundu pia ndiyapatsa. Yo tsi kweli. Yaani zo tsi ntrambo, be zo nde zikweli. Wananyangu, croissance ya Komori ikende te ipara 3,6. Msidjuwa leo rangapvi? 0,6. Namsome rapport ya FMI. Rayidja risangalia harumwa upvandre wa mastaha wa mabaraza ye ntsi yatru. Msidjuwa pvahanu rapara. Leo assemblée yakentsi pvapvo ina shaka. Mukiya pvahanu Cour constitutionnelle pvahanu yapara. Musikiya zi décret signé na présidentielle. Twasuna msadjadja amba ka waporoka Komori. Tsena idje ipara ta diplomatie yatru ne idwagwa. Hali wananyangu risikali ya ra. Wanu wantru ilo amba warithi. Yezi, 2011. Yezi yakana mpesa. Wo mwaka tsi nadja 2006, namtsi irongoa na huirongoa, msidjuwa fedha nazipara trésor. 400 000 francs comoriens. 800 euros. Aïe. 800 euros. Msidjuwa katrakola 2011. Pvaka rabze 11 milliards 300 amba uzo ndeze citoyenneté. Be pvakana mpesa zazidi 2 milliards za zi ministères za mbali na mbali. Wantru wodo wapara mpesa. Wapara diplomasia kaudju. Wapara mashirika ntsidju. Wapara amani na utulivu. Tsi nde wami 2006, nadja apara ntsi yakana marais wanne, na parlement nne, na gouvernement nne, na dusturu nne. Tsi nde wami napara ukutuzi, napara na bunduki, napara parlement yaka contre nami. Wadja apara ma gouverneur wasaidiao, wapara parlement. Wantru wozo wazipara pia maradha mema yo. Ne mwono pvanu ilo amba nde warivinga tara waswili leo. Sau waimi tsena nde wauwao. Wadja sirambia mana ari muru beberi tsare ndresi ayi wanyao. Subhanallah, pvanu muranye santini. Mauwadi yarema intsi ini namrambie shikali mwakanasho. Wa ala kulli hal, wami ntsimwambia ntrongo pare nipvungudze marongozi. Wantru wao namwatunde. Wantru wao, ntsu wapara amba wao nde wantru wale ilo amba waiona mali. Wao yambia amba إياك نعبد وإياك نستعين. Wao nde wali waelewa amba siasa nde wami nipare be tsi ukamba ntsi ipare. Idhan nisimwambiani wanyu nde mdjuwao. Leo nguvu za siasa zilio Komori, zishindana hakwelu, ntraru hasatan za nyingi, be pva nguvu ntraru hasatan. Nguvu za handa, nde za wao wakana yezi, nyangu 99 ta hudja 2006. Nguvu za pvili, nde wao wakana yezi 2006 ta 2011. Nguvu za raru, nde wao werenga 2011 ta hudja leo. Nguvu zo leo za pvao zishinda. Pvapvo nyi Wakomori nde mdjuwao, mwono alama nyengi. Namwangalie amba nde ndo wamvelesheni mabaruwa amba wakotsaha warengeledze. Nde ndo wamanyesani ukamba kweli watsitowa fidia. Wananyangu, tsitsana laguwa haula inafsi yangu. Be fidia rasitowa hasibabu ye ntsi. Djeni wantru wanu, wakatimidza ahadi, wakati warongoa amba wasudjofanya continuité. Basi yatsoka amba leo Komori yandisa uparana mabawa. Wami hisabu zangu, baada ya zo rafanya, tsikatsi yentsi amba 2013, 2014, Komori yekandrisa huyo uha. Be msidjuwa zo zapara, leo wantru wao kawasina na ikatsi mpesa, na wao wasisitowa, namwambia wadjema zanyu walio ho amba, na kapvadja mpesa namrenge. Be namfahamu, namfahamu, tsena mfahamu, yezi sende yadumba harumwa mihono ya wantru tsi wema, be ritsodjutsa rontsi pia, wakati ilio amba madjitso kayasina faida. Ala kulli hal, tsimbushile marahaba. Situmaini amba mtsoka ulimi watru. Mke matso yatru. Mke makiyo yatru. Mlaguwe ha dzina latru. Mwambie Wakomori amba leo entsi tsaidirikiwa. Leo Komori ya sasa na djahazi lilo rao. Haraka ilazimika amba leo mbio ridiriki lidjahazi lilo. Na Mwezi Mngu atsoridjaaliya rike mengoni mwa wantru watsolidiriki wo kamwe ngwapvendze. Pvapvo Maître Fahmi na omwananya Ahmad Abdallah Salim, nisifikira amba tsitekeleza zangu, Mana pvo tsu kama ntsomlishani, na pvo nsimwambiani. Kira yimna hikawa waswili tsitsoka mbali, ntsoka pvapvo. Nsimwambia nami ntsoka. Na wo wantsaha na mtsikubali. Hautsaha ikamba kamngwapvendze fikira zatru na za azma za, na zi relation rilio nazo na wandzani watru ilomba kwamba nde rilio nao. Ndrongoo zo zibaki. Pvo wantru wanambia ubaki ndzao tout à 2021. Tsamba pva mndru ajue 2021. Leo nguvu za mwili nilio nazo. Ne akili. Na ika ntsoshinda nizirumishe ntsi. Wallahi ntsizirumisha leo rana so kamba nikentsi. Idha mtsimvosheleani marahaba. Na umwambiana amba wana wanu woweli amana. Kafadhalika, wananyama gouverneur wa Ndzuwani, Docteur Salami, na umwananya Said Al-Hilali wa Mwali, wana wao pia ntsimusiani khairi, na mwemilie, nasi ritsoja, nami ntsoka na wao, rije rimvosheleni marahaba, rimwambie namba wakati wasuti ya ndziani zi barnamej zile, zija, ngurenge zifikira zanyu rendese nazo kamngwapvendze biidhnillahi taala. Vavo, ntsijuwa ira wananyani, waje pvani, wajo hadisi na wanyu ha mwana shiteku, ha mwisoni, ndjo ntowe ye dua kamngwapvendze, Mwezi Mngu arikubalie zo zilio makwamba de zitsaho. Mais avant de laisser la parole, je tiens à remercier infiniment nos amis français qui comprennent pas la langue comorienne. Je tiens à vous remercier infiniment. Je vous remercie d'avoir assisté à cette conférence, même si je laisse la parole à notre candidat, Monsieur Fahmi, qui va vous parler en français. Il parle très bien en tant qu'avocat. Non seulement ça, mais c'est un grand diplomate. Il était ministre des Affaires étrangères et je suis vraiment fier de notre candidat. Nous aussi, là. Je vous remercie. C'est moi, je vous dis merci. كما لاحظت أيضا أن هناك إخوة عرب، مما لاحظته لابد أن ألقي كلمة قصيرة في اللغة العربية. أشكركم أيضا شكرا خاصا، وأتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يوفقكم ويوفقنا جميعا في خدمة العباد والبلاد. نعم. كما لاحظتم اجتمعنا هنا حتى نقدم الإخوة الذين اخترناهم كمرشحين في الانتخابات الرئاسية وانتخابات المحافظ لجزيرة نقزجة. ونشكركم شكرا خاصا، ونتمنى من الله أن يجمعنا في اجتماع أفضل من هذا الاجتماع حينما نجتمع في جنته الفردوس. ولله الحمد، والسلام عليكم. شكرا. ورحمة الله. بارك الله فيكم. Naam, Wakomori, ridungu ze fikira zahe raisi mzamani, ikao hafanya mjimliso oharumwa ye maha mitsanu ikao ndo idjao, yaho wana hanyu makandida ikao, ngaromba Mwenyezi Mungu ye maha mitsanu idjao, ndo watrendee masiwa yahatru ili wayatowe harumwa ze taabu ikao ndo zili. Emana ye salle ya Pierrefitte, Wakomori ikao nganyi harumwa ye malaho yahanyu, ngamdungao ye bundjilio linu en direct harumwa RMC 13, samahani. RMC 13, samahani. Ngaripvesheleaoni marahaba mendji. Wamwambiani ukaya ye barnamaji yahatru idungu ngayendeleao. Ye mana ye makandida ikao ngwadjo kuwatekeleza oharumwa ze vote za 2016. Ngwadjo udja pvanu, hena mndru yadja yaonese yahe fikira, ye namna ikao yafikiriao ye maudu yahe ntsi yahatru. Wangazidja, ye makati yanu, narishiliye ye namna ikao ye mwananyasi, ye kandida wahatru, Ahmed Abdallah Salim, ndo yafikiriao hwendesa ye Ngazidja yahanyu maudu. Iyo nde Ngazidja yahanyu, iyo nde Ngazidja yahahe, nasi ngaromba Mwenyezi Mungu ke ye maha mitsanu ikao ndo yarumishiha, hau ndo yarumwa ye ntsi ya Ngazidja isirumishihe ye maha mitsanu idjao. Apvo karina ufanya matalazuzi mendji, ngadjo mpara Ahmed Abdallah Salim, kandida ikao ngushindaniyo shehiri shahe Ngazidja kamili, nasi ngadjo mnika uaminifu si Wangazidja. Apvo ngezi ngerekere mwadzadze ho tsari karibise ye kandida ikao ye maha mitsanu idjao, ngarombo Mwenyezi Mungu rimnike shehiri sho. Tafadhali. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sayyidina Rais, Rais wa hishima wa parti Juwa, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Rais wahatru wa maudu we daula ya Komori, mwanama Fahmi Said Ibrahim. Mafundi matukufu, wadada, wamama, wandruwashe, madjiza trengwe, mashababi na mashababa, wanama wa eze coordination mbali na mbali, malawa harumwa ze ntsanantsa zahe she isiwa shitsanu sha Komori, yaani le Farantsa. Wanazidjana, twamaa ya maudu, trengwe djitukufu, Mungu namnusuruni, amtukuzeni, amhafadhwini, amdjaalieni mke mwengoni mwa warumishi waswilifu duniani, na imo mredjeya mwapare amba mkaliani radhi. Naam. Wandru wala, wandru tsao, kweli wamziya mwili kadjenda. Wa imma wadjuwa imoja, ba imoja kawaidjuwa. Omziya mwili warumia ze swilaha mbi pia, wa imma ushinda waziye eze fikira ne barnamaji ikao mheshimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, pvamwedja nasi wana wawe parti Juwa, ritriya ndziani kawana ushinda. Madama rilio pvanu. Iyo nde mana kwezi ya ukaya ohudja riele shewani leo, haswatan mi mwana hanyu, nendao zehele za maudu, ndena tsahe sheheri shahe omuhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, ika muhimu. Yo muhimu ha wakati ikao e barnamaji yahatru mandelezambwa pvanu, e niya yahao ndo ufanya masiwa yahatru yake masiwa matembezi. Sha e masiwa yao ka masiwa matembezi, yo wadjibu she isiwa mama, she isiwa mbaba sha Ngazidja, shikendo meli ya urohora eze ngalawa, sha ngalawa yatsirohore meli. Haizo kwezi, ze biswara neze hazi ikao zitrilwa ndziani wakati rakana yezi, kweli zionesa picha ndjema. Na nde mabare huandisiwa, na ndeze kompanyi mbali na mbali, yakao lazimu zidje, zishangilie ze hazi izo riziona mwa she isiwa sha Ngazidja. Sha ha usikitifu, wakati ulio unu, Ngazidja iremi hadaka ndaka. Iyo nde mana ikao, he Wangazidja, e safara leo inu, ngandzo mndru msubuti, ngandzo sudjaa, mi mwana hanyu, mi mwana wahe diaspora, ba tsipvi tsiba 25 harumwa entsi ya Farantsa, ha msomo na hazi, kabla hwenda wa masiwani, we mtukufu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yanitsaha nde rafanya hazi pvwadzima, e tarehi ya Oktobre mwaha 2007. Ngamina maha shenda pvo ntsi dju, maha mine ya urumishiha, na maha mitsanu ya utunda omwendo mwi ikao ndo ulio ho masiwani hatru. Haizo wakati udja, horenge miyadi usoni mwanyu, ya uka ngamdjo uriniko uaminifu wahanyu, ili ye Komori, bali she isiwa sha Ngazidja, randzi ye mabare, rangu wo mwenje, randzi ye madji ikao rika mazahidi, rika mazahidi ukaya e raisi Sabiq, hende Shini, hafanya msafara, habaliya marunda, marunda ngayo ya wataba, hanende marunda yahe madji ya Komori. Hende Shini, habaliya marunda, nande marunda ya unganya ntsi yahatru, harumwa ze ntsi mbali na mbali, harumwa le gwe lahe communication, neni rambao fibre optique. Emarunda ngao yapvo baishe leo, katsuririliwa. Hende ze mbio, ili kweli yentsi yahatru ike ntsi ya matembezi. Na ndo ushinda rihundre shahula, ndo ushinda rihundre madini ya uka heni mndru udjo udja. Yadje harumwa she isiwa sha Komori, reka sha Ngazidja, reka sha Ndzuwani, reka sha Mwali, yahundre shahula yale. Yashinde yahadisi de na walo pvondze, yashinde yahadisi de na wandru ikao ndo washuhuliyao ne ze mali zahe. Habuwa ze banki. Habuwa le shirika pvandwa mwana la handani la ho ulozi. Shirika ikao lika udjibu ze wadjibu za ireo zahe ntsi kamili, bali isaidiye ye ntsi ha utowa emarunda yao ili yende yarumilwa ha ndzia za biashara opvondze. Rangu meli, rangu luzi ngizo yapvo ngazipepeyao, eze meli ngazipepeyao baharini, eluzi himi ngiyo pvwa dju ngailindao, wakati ridjoka hudja, ridje rizitriye ndziani, pvo wala wandru ikao rwanika uaminifu, warihada ne reli ya bode, reli ki rasur, warinike reli ki deshir, ridje rirenge pvala rakaza rendelee pvwamwedja na utukufu wanyu kwezi. Kwezi, zinu zontsi pia, ushinda zimkinihe, ngarandzo msaada wahanyu, no msaada wa wana hanyu, na no wana hanyu wao ngapvo Mungu kaya, wodja mandani, wendji wasomo ngwana ustaarabu pvontsi dju pvanu. Sha iho rwalindao ndo pvontsi dju mauleke Mungu apvendze, idje ritsanganyihe ngao ha ngao, risikiniye nge dingo ye Komori yahatru yinu. Ba ye Komori yahatru yinu ketsu linda mndru itso ndasi. Niyo ngiyo harumwa dhuluma ndziro. Ngiyo harumwa usikini mdziro. Ngiyo harumwa hidza. Ngiyo harumwa tabu za madji. Bali wasili wakati ikao eka mndru afanya hazi yaliwa, nge bidiyo mndru ashukuriye ola alipva mndru. Ajabu. Wakati ndo uwo, nimwambiyeni ukaya, namdjuhe, nampare, hena pvanu waliyo, muwaahirishe, wafahamu madili zangu pvanu mkate wa Dajali. Pvo mkate wa Dajali kautsi hule. No mkate uwo mndru udjuwa hula wakati ndo uwo mndru astaghfir. Mndru aone zidjoka masilo hanentsi. Na sisi ngaramba ukaya entsi ya ipara pvapvo nde rapara. Ndjadjo djuwa utimizi makalima yahangu yanu, pvatsina umbeshiliyani marahaba ujimlifu hanyu. Pvo malawama ze ntsanantsa zahe Farantsa, ili mdje mtukuze omkontsi watru unu leo. Yo wajibu, ika wajibu, yo muhimu rifanye msafara unu. Rangu unu Paris, hwenda Marseille, ne midji mbali na mbali ikao ngaridjo nde bahati no wakati ripvire, ili rishajizize wa Komori, ya ukaya, hala hala. Thumma hala hala le funvu lahanyu, lo tsi funvu titi. Lo funvu pvandwa mwana, ba ngaridjuwa ko usiku wa leo, wo takriban miliyari 80 hata miliyari 100 mwaha. Ha wakati ikao, harumwa emisaada mbali na mbali idjao, harumwa ze ntsi mwandzani, leo, miliyari 10 ngaisiko sababu ya udanganya diplomasia yahatru. Leo miliyari 20 ngaitoshao ihantsi hau isisi sirikali. Yapvo kwezi nyi watukufu mwenshiyo harumwa she isiwa sha Tsanu. Nyinyi sirikali zaidi ya sirikali. Nyi sirikali zaidi ya sirikali, ba nyinyi ndo wababa wahe amani pvontsi dju ha. Ndrwadjina. Emisaada yahanyu irurumiye namna ndrwadjina. Idjo uzaya ha haraka lulu. Sha ye ndjema, ndika rihundru wandru ikao wo wasubuti. Hayizo ngamdjo mwambiyani ukaya, ze jitihadi zanyu, ndo ufanya namna ya ukaya nguna ripvwene shari djayezi yakana Elbaki na Abdou Soulé, Abdou Soulé Elbaki na Azali. Nguna ripvwene shari na ezi, djezi yakana, bo Mngu yapvendza mshindano wa eutso stehi miadi, Abdul Wahabi na Rais Sabik Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Wakati ula kweli karidjakana shama, karidjakana barnamaji ndzima. Amma leo, ngamwamini ukaya, ra Docteur Salami Ndzuwani, re mwanama Said Ali Hilali Mwali, rami Said Abdallah Salim Ngazidjana ne mwanama Fahmi kaurudungana takriban maha 40. Ngasina barnamaji ndzima. Ngasina ndzia ndzima. Ngasina falki ndzima, na ndo kaya entsi ya ipara apvo ripara, ngamombo Mungu kaya. Ezi mdjo urinika, mana wandjuwa ngwandjuwa déjà, watso undjuwa ngwadjo undjuwa. Ezi yo na itimu, na itimu ndo na utimu ndo, ndo mtsanganya na bine mwana ma Fahmi Said Ibrahima, mimi harumwa she isiwa sha Ngazidja, Docteur Salami harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ndrongoo itso ndiyo bo wa Komori. Bo wa Komori wa Ngazidja, ngaridjo redjeyi na kartuzi womba, pvala rakaya. Yo tsi ne djuwa ridjo womba. Na mimi ngamwendo wa mwazedho mana zinu, kumdjoni kuwa minifu. Mpaka mpakani, ngaridjo udjusa, eshe isiwa sha Ngazidja, ili shihundre ze haki za mbaba mdzadze, shilele masiwa mwananyayo, shitukuze diaspora, ili ye Komori idjuhe, ihundre ye plasi yaho ya lazimu, harumwa ze daula mbali na mbali zilo huria. Ngamwamini ukaya, e Ngazidja ngaidjo hima, waritukuze, waripvahare ndro. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran, ahsantu, marhaba, mamnun. Marahaba, bwana gouverneur. Oliwo nde zinyasi yekao uzitowa pvanu, owangazidja ngamwakisho kaya ngaridjo para. Henu tsiwo henda ngudjo para ye famille. Apvo nge, hama ndeli wazamba, 2016, ngarombo Mnyezi Mungu, ribadili mwando kao, tsi ndo rahenda harumwa emaha mitsanu yapvira. Tebo tupwikao ndo mahudhuria pvanu, o kabla ya raha redja para ikandida ikao ndo yarudjila pvanu sontsi pia. Ngamdjo ukazi hazi zinu, zinu hazi kao zanisiwa ranga tsira maha na maha. Baada ye coordinatrice wahatru yarenga mrongoo ya monesani ze hazi kao ndo razifanya, nane jitihadi kao ngandelao niyo. Ame makati yanu ngamdjo para wanashama wontsi pia. Ikao ngarifanyao ze hazi pvanu ha upvadzima ye coordination, wadjuwa wahime kwezi, ha utrendelewa ne directeur de campagne wahatru, bwana Abderemane. Ikao ndi yaritrendeya, rifanyao ze hazi izo, ho waswa wahe ma coordinateur, ne ma coordinatrice wahatru, Bibi Siti, nana Ali Twayib, nana wazo wahatru wontsi pia, bwana Abdou Wahab, wontsi pia, ngaripveshelao ni marahaba mendji ye jitihadi kao ndo mwaifanya. Ngasina porte-parole wahatru wadjau, ngaripveshelao marahaba ye jitihadi kao ndo waifanya. Wadjau, mademoiselle Nasra, secrétaire, ikao hafanya jitihadi hususwan oharumwa ze mbio ikao ngarendelao zinu. Nasi ngaromba Mnyezi Mungu kaya, owakomori, ikao mwaudja pvanu, ngamdjo wanika uaminifu, uhusu ye makandida wahatru, apvo ngena mtru. Bwana Fahmi Said Ibrahim, hamtamiani, edjimbo kirasmi ikao lifanywa ne mwananyasi Musa Yusuf, rahunu Paris, sha ngariko waswili ho Ngazidja. Lolo, naam. Samahani, ngamdjo dunga le djimbo la Ali Afan, ikao halifanya, ngamdjo kaya madjimbo ngayo mendji. Ye kandida wahatru hamtamaniani lo, apvo ngena mwishiye kabla la hari djempara. Wandru nalilie mashishio waishiye eza kwa harumwa le djimbo hususwani. Hairiri sujudi, bahari dje mzungu, mdjizi hana mundu, majabu na mujuza, leo ndo razijua, ukafahamu elona, sura za kikabila, na masiku, kairi huka, rahane karihusa, umwili wa Komori, kauna biashara. Tout le monde ! Harisi wale djevu, wahasi ze zamana, nukarizwe ye bure, yahe yaritawala, nanambiwa bo wana, emana yarisama, djema zalo hangu, au ndeze faida, wasiri hadaye, baizo rizijua, Siasa kibeberu, kaido sikinia. Fahami hoye! Komoro! Marahaba. Ilalo djimbo ikao ye candidat wahatru hatamania wa Komori ikao ndo waswili pvanu usiku wa leo. Nasi ngaromba Mwenyezi Mungu kwezi watukufu, kwezi madhwamana ikao ndo mdjo uko ritrendea maudu. Mwenyezi Mungu yaripvonese shari nezi ikao yarume mamitsani yanu, ezi ikao yenda hata ze ardhi zahatru, ambe senga mzidjuwa zadjiri pvanu pvanu, wazuzu. Apvo nge Mwenyezi Mungu naripvonese shari nizo. Watukufu, wakati ikao rika kumbua wananyasi ikao ngarifanyao zi hazi zinu. Tsikatsi liwaza wadjau, ukaya ngasina délégation zindji ikao ngizo pvanu, roi la Marseille, roi la Nîmes, roi la Bordeaux, ikao watrendelewa ne mwananyasi Kamardine, secrétaire général wahatru. Ngasina wadjau ye chargé de communication, Monsieur Farid. Ye porte-parole wahatru tsonge pvanu, ambe se mumono, mwananyasi ati. Pvatsina uduwaza ye mwananyasi Anisi wadjau ikao harifanyila hazi zindji ikao ngizo pvanu. Nana nyumasi, mwananyasi Abdul Majid, ngarubeshela marahaba mendji, edjihadi ikao ndo wazifanya. Emakati yanu kwezi watukufu kana endelea zindji, emana ngapvo ndrongoo zindji ikao ngwazindiwao no Wakomori, ngwadjibu, hawadjibulwa emasuala ikao ndo wayozisao. Apvo nge, wodiwe makati yanu, ngarudjo dunga ye candidat wahatru ikao ngudjo na zindji zo rambiao wa makati yanu, ngamdjo tsaha ribeshele marahaba wananyasi ikao wala harumwa mdji wa Nice, nane mwananyasi Adamo. Ngaribeshele marahaba ye délégation kwa ndo mwaibali udja pvanu. Ngarentsi omrongoo makati yanu, he candidat wahatru, wadzadze, zigelegele, oshababi, kotsi la he candidat wahatru Maître Fahmi. Tulivu, tulivu. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Kwezi watukufu wahudhuria pvanu. Kwezi Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Kwezi candidat Ahmed Abdallah Salim. Kwezi wazee manotable mahudhuria harumwa le daho linu. Kwezi wadzadze hangu. Kwezi wana hangu. Wanashe hangu. Kwezi watukufu mwaroha harumwa ze ntsanantsa za Ifarantsa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi ngambimiso ye daraja yahe amana ne jukumu ikao tsirihwayo usiku wa leo, harumwa msafara unu, rami ro wanama ikao ridungana pvwadzima harumwa ze boti zinu. Ngambimiso o udziro wahazo, sha bi idhnillah. O handza Mwenyezi Mungu ngaridjo uzitekeleza he namna ya lazimu, ha usitehi ye miadi ikao ndiyo rarenga, ndasi ne mhuu watru, mwandzani watru, Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ngamdjuo, kayotsi nyangu, omndru amini leo ezadjiri udje uamini mndru wasa tsena. Sha ngamdjuo ukaya Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ye imani yahahe, no ura Mungu hahe, ngudjuo ukaya mwanadamu tsi mwanadamu. Lakini, ngapvo wazingiza wandru, na wandru ikao ngasi pvwadzima randzi hale, yo haki wakene tuhuma, yo haki wadjiuzise, yo haki tuma, yo haki pvo waona ezadjiri hudja leo. Ezadjiri hindri? Ezadjiri riono harumwa emahavira. Wandru ikao engeti raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kadjakaya wazingaro muhono, kadjaka ndaye nao, kwadjaka na bahati uka wawaswili harumwa yezi ikao ndo wairumia. Kwezi, yo haki ikao ndo ngwaona taramuo, sha mwandzo nimwambiye, tsi raisi Ahmed Abdallah, mwandzo nimwambiye wandru ikao ngo karibu naye uka watsikene shaka. Hauka ngamina dzina la ulitukuza, ngamina dzina la ulisitehi. Tsizalwa ni almarhum Said Ibrahim Almasali Balawi. Tsidjuhulwa ni Alhabib Omar Ben Sumet. Tsiroha harumwa midji mitukufu ya Itsandra Mdjini, Moroni, Ikoni na Dzahani na Tsidje. Yaani mi mwana Mmambao, mi mwana Mngazidja, mi mwana wahenyu wa Fwambaya, mi mwana wahenyu wa Febezi. Kwezi raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, mi tsi mwana wa ukhalifu miadi, mi mwana wa utekeleza miadi, ikao ndo nadungana nanyi, na ngamhambiyo, hosoni mwa Mwenyezi Mungu, hosoni mwa Mwenyezi Mungu, wadjiza wa Komori, uka ngamdjutekeleza ye miadi yahangu, ngamdjusitehi ye miadi, ngamdjusitehi wa Komori, ngamdjusitehi tuma eze haki za wa Komori, na ngamwambiyoni ukaya ngamdjuka mongoni mwa wadjo wania ze haki za wa Komori. Kwezi watukufu, yezi ikao yo raisi Ahmed Abdallah yairithi, ika yezi ikao ika itondowa emasiwa ha uishiliana, pvwadzima no wahezisiwa kaheni mndru yazingaro pvwahahe. Yaani tafsiri loka ula umoja, ila daula, rambiwa uka pvwafanyiha islah na suluhu omwaha 2011, lakini ila suluhu ya ndrabo, haukaya e daula kaidjakaya, o umoja kaudjakaya. Wakati raisi Sambi yarithi ye daula, yo ndesa kauona ze mishkil, na wo ndo wakati yarenge anzma ya ukomboa she isiwa sha Ndzuwani. Yaani, yafanye izo ikao majeshi wakana yezi kwadjasubutu wafanya, warekeza umoja, wahe Komori. Umoja wahe daula, ama mloni wa Komori, ntsi hadalwa, kaidjadja na accord za Fomboni, sha zidja pvo le jeshi la Komori, na le jeshi he Afrika, latsanganyiha, lahenda lakomboa le isiwa la Ndzuwani. Kwezi watukufu, ngamwonao ka baada harenge yezi, wapviri maha mili ya mvurano, maha mili ya utabishana, yo ndesa renge anzma, baada maha mili yaka ukomboa she isiwa sha Ndzuwani. Omwaha 2008 yakomboa Ndzuwani, yo ndesa iza sibuzi yaka uhudja, yarenge daula, yayendese harumwa emaha miraru yahadja, na hususwa, ha urekebesha e sharia mshindzi. Sibuzi ngapvo baadhwi ya wandru ikao kwadjaka udjibiwa omrekebesho wa e sharia mshindzi, hauka wowo wakaona kaudjibiwa neze nyimani zakaya. Heni mdzima djione mfaume harumwa she isiwa shahe, sha kwadjaka handa litsanganyiha, pvwadzima rikene daula ndzima. Ama mbioni kwezi watukufu wa Komori, mimi ndjaka udjuwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Tsimkurubia he namna za pvanu omwaha 2007. Nami yaka sababu nuzulu nimkurubie, tsi ndrongoo nzindji, thumma tsi ndrongoo zindji. Nde wakati yarenge anzma ka ngukomboe le isiwa la Ndzuwani, yaredjeze umoja wahe daula Komori. Kaidjakana bidi, eka tsi ndani ho msengeleya, nimsaidie, randzi wakati yo ridungana, ha ndjema nudjulwa, hata uhudja usiku wa leo. Randzi ridungana kwezi, pvwadjaribulwa kado zindji, uka niredjei nimbe dingo, sha tsi haraya uka tsi le malezi yahangu, wala tsi le namna nalelwa, uka ndungane na mndru djeni khalifa emiami. Kwezi watukufu, omwaha 2011 naroha harumwa ezi ya Komori. He namna raisi yazamba pvanu, ngamwandzo mnikalishe radhi ninanue ndro haukaya inu haki yahanyu mzidjuwe. Na Mungu hariamrisha wadjau rambe za sibuzi, hauka harambiya ukaya. قل الحق ولو كان مرا. Lerongoa kwezi rambe za sibuzi, sibuzi kazina udjini ya baadhwi ya wandru. Sha eza sibuzi, izo ndeza sibuzi. Na wakeradhi kwezi, ye ntsi ila tsi manyahuli ya wandru waelewo, uka ngandzo warume harumwa maha 40, itsoka ndawo, eka tsi ndawo ndawo, tsi djawo. Ngailazimu wo kwezi wa Komori, wadjuwe eza sibuzi, eze swarafa za mali, na baadhwi mimi ki député, tsiuzisa ze swarafa za mali, harumwa assemblée, sha ndja paro djibulwa. Ouhamba kwezi za sibuzi, ntsuteza sheri mndru wakotsi nde malezi yahangu. Ntsupvuwa sheo mndru wakotsi nde malezi yahangu. Tuma eka tsambe za sibuzi, ndo uka pvanu Komori, inu manyahuli yahatru sontsi pia. Yo hakika ni mdzima ndani, yadjuwe za sibuzi, yadjuwe ze swarafa za mali, yadjuwe namna za mali zarumilwa, hauka yendesao ntsi, nde mali ndjeo harumwa ntsi. Na ngaridjuwao eze mushkili za mali harumwa daula hatru. Ngamdjuwao harumwa mahapvira etabu yokaya harumwa ulipva ma fonctionnaires. Ngamdjuwao ze swarafa he namna zakaya. Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hadja na programme. Programme nambwao programme ya citoyenneté. Programme ikao itowa takriban milioni 200 ya dolari. Iyo ndo wafanyiwa. Mndru ngudjudjuwa yadjibiwe, yatsidjibiwe, ile heli ya loi. Pvanu ze loi zilo ha Ufarantsa zontsi zo katsodjibiza zontsi pia, lakini, eka mndru nge républicain, ngunyenyekeya eke loi ivotewa, ifanyiha sharia sha kweli. Le suala la handani nayo wadjibu mzidjuwe nyi wa Komoro. Ngamwambilwao uka mapesa citoyenneté yarumilwa. Ama ndzo nimwambiyeni pvanu siku ya leo unu. E mfumbili ya leo inu, uka yo haki mdjuwe za sibuzi. Osomani, fomontsi ya leo inu. Usiku raroha, harumwa yezi, rihantsi, harumwa ze kesi za daula Komoro, harumwa programme ya citoyenneté, miliari 11. Baanda 2011 uhudja 2013, ngapvo takriban miliari 40 zainjia. Ye Komori randzi ramba uhuru wahatru. Karidja paro kana mali, karidja paro kana nafasi, hama ndo mapesa hadja harumwa e programme yahe citoyenneté. Ngamwonao ukaya, wakati rakao raka ze mali izo, Raisi Sambi hadjoka djuwa harumia ze mali izo, na harumwa Conseil des ministres, haka uhamba kakaitsi ahaku, hauka harumwa mezi 8, mezi 10 ngapvo uroha, na rihentsi zo wadjao, ndo wadjo waswarafu eze mali izo. Ne ze mali izo kwezi, Raisi Sambi hakaona kazirumilwa, harumwa swarafa ikao, ngaidjo uhenda harumwa investissement ya utowa ze tabu, harumwa entsi ya Komoro. Investissement handani yaka muhimu hindri. Handani investissement ka muhimu, le suala ho mwenje. Ngamdjoka leo, ngapvo programme ya uhenda rahule luzi ya milioni 40 ya dolari. Ikao ngaripatsiwao mapesa yao na Exim Bank. Yaani yadjoka udja lipve harumwa maha 40, 50. Yaani ndo wana no wadjuhu wahatru djoka udja lipve ze mali izo. Wakati ikao e daula Komoro likana pumbe la mali, ikao kadjaka haki ukandela pare, djoka ridjuwa rirenge mapesa yao, rirumia, rihulwe luzi yo, uka harumwa u installer maha 2, 3, idjoka leo Komoro, ngasina mwenje, pvatsina tabu, idjoka manogo ndzima, ikililo dhwanini haifanya ntsi, daina mamadu. Ewa tsufanya za lazimu wafanye, harumwa investissement za kweli ewafanya. Amdjuma mbiani, izo kaoni zo wafanya. Handani, omwezi wa juin, wasinye contrat ndo na société mbo Colas pvatsina appel d'offre. Colas, ye contrat Mamadou na Nourdine Bourhane na Ikililu wasinye, wawanika miliari 18, yaani 38 millions d'euros. Kapvadjafanyiwa appel d'offre. Sha djitaabisha uhindri ya mdjuma mbiani. Ndo uka izo kilomètres 150. E ndziya Raisi Ahmed Abdallah Sambi ifanya Moroni mwiyono nyontsi pia. Harumwa metera 7 orage. Bahi kilomètre ndzima e mashinwa wakaulipvisa e Komori milioni 60 za kikomori. Mamadou izo afanya hindri? Halipvi Colas heni kilomètre milioni 150. Ngamina ze contrat, ngamina ze contrat, ngamina zo, amzo nimnike mzione. Na mwone mbapvi kwezi ye dhulma ya hiyana yadjiri harumwa ze mali izo. Uka warenge, wanika société wafanya ndzia, ikao kwadjafanya appel d'offre wakati ikao sharia shiamrisha. Sho sharia sharoha 2011, uka ngailazimuo, heni sa mali ifanyiwa appel d'offre, yazidi milioni 10 za kikomori, wafanyiwa appel d'offre, kwadjafanya appel d'offre iyo, sha wanika société, watsidio. Na mfikiri mbapvi, e tafsiri ya mndru ulipva ndzia ha milioni 150. Na we, e sirikali yapvira ilipvi milioni 60, na mwone tafauti iyo, mdjiuzise eze mali ze nera. Watukufu. Tsika wandza wadjao nimwambieni mongoni mwe hiyana. Kamwona winu ambao leo ze liste biométrique kao ngazifanyiwao Moroni. Ze carte électorale biométrique. Pvanu ze passeport zahatru ne ze pièce d'identité zahatru zo biométrique. Bahi ridjo djuwa leo, heze voti hofanyiwa, idjo ka ikanyangu. Sha, kidjo ka ifuriali. Ile tabia ka harumwa wo. Enge wende au ministère de l'Intérieur, warenge ze données biométriques za Semlex, warifanya carte d'identité neke bure, idjo ka imkinishiha uka ze données ngizo, kapvatsi mwana mkomori na passeport au pièce d'identité. Sha mana watsu zifanya hindri, ika bure. Ka lazima walipve na riali randzi ka watsutsuwa pvaka mali ya daula kapvo. Hoka watsirenge mapesa warumia harumwa ndrongoo za usaidia daula, warenge wanika société ambao Gemalto miliari 2 ili wafanye emna hazi. Na mdjuzise mbapvi. Ye tafsiri ya kiakiba uka wende warenge société idje indjie mwe midji ya Komori pia. Ndo hala meza utsini mwe mihanda. Yerenga emihono ze empreinte wakati kao ze empreinte zahatru pia. Zisangi zo ula ministère de l'Intérieur. E tafsiri hayo hindri. E tafsiri mwelewa. Zo mali zakandza ziliwa. Watukufu. Mwone zadjiri wadjau leo. Randzi wahuzu eze ndzia, wahuzu yo Gemalto, mwone zo zadjiri harumwa le behewa la Itsandra ya Handuli. Leo, ila société Colas ikao inikiwa ze mali zila harudi redjei tsena. Ngayi exploiteo ye Handuli, no mi ndjadjo hamba kaya, yo idjo ka kosa, sha nge lazimu urandzi wandru wapvitse sharia, wandru wadjuwe namna za lazimu. Eza djiri leo, siku wa leo, harumwa ye masiwa. Ndo ko harumwa inu étude, yaani ndo utwaliya ila impact harumwa environnement. Bahi wanika société Colas. Wala wao ikao ndo wanikiwa e marché, wakao ndo wa exploiter. Wao ndo kwenda fanya étude, wadjo mbe ka kapvatsi tabu, ngadjo rifanye ze ndrongoo, nda wao ndo wafanya. Yaani mwone mbapvi. Pamoja ta mndru ndo djina, société ni ndo djina. Ndje ifano mndru anawo sha ilu wala wao, wende wafanye. Ele mbwe leo, mwishiya le djimbo la liafandi hamba pvala ka, katsina hindru katsi de vunyanya. Ne bahari no leo ata le bwe la vunyanya, ngalirengwao ni mamba tu buli huzo bondza. Kwezi, tsikandza nimwambiyeni, ele tanga mdjumwe maranga yadjiri harumwa entsi yahatru, harumwa yezi ya Ikililu Dhwani na Mamadu na Nurdin Burhan. Omwaha 2013, ye waziri wahe ze mine Fouad Mouhadji hapashiya. Hakana msafara pvondze. Mamadu hawalala hasinye contrat na société ambao Bull Mining. Ye contrat iyo, yinika Bull Mining ye haki ukaya wadjuwe watsahe le gashi harumwa ye bahari ya Komoro ntsi piya. Wakati mwananyasi Fouad Mouhadji haredjei harumwa entsi, hadja yaona ze ndrongoo zadjiri izo. Habaliya contrat hende mwe Conseil des ministres, hende hawambiya ke zadjiri zinu zo ndziro. Mngu hadja iliya, wandru kwado iba hasana, waka Mngu kandza wandru wahiba hasana. Ikililu Dhwani hashangaya. Hampa mambiya Fouad ukaya, kairuziye contrat iyo, Fouad haiziya. Wakati haiziya, ila société ikao nde yanikiwa uwidzi uwo, yende ishitaki ye Komori harumwa ye tribunal arbitral ya Londres. O wakati ye mahakama yapvira harumwa ye tribunal de Londres, ngwadja ye Komori, yinika haki, yinikiwa haki ne tribunal arbitral ya Londres. Sha inge tsi ndawo iyo ukaya daula Yanikiwa haki, idjo ka leo rikondane wa rilipve miliari zindji. Iyo kwezi, mifano heze swarafa, ikao nde zadjiri harumwa yezi ikao ndo walio leo, na iyo haki mzidjuwe, iyo haki mdjuwe, e namna ikao, nde namna yakao rumilwa. Kwezi watukufu, mwishiya ukaya harumwa entsi ya Farantsa, e sirikali ya leo ika idjipanga panga idjao, ifanye uka wa Komori wadofanya voti, ili mwadjuwa mwende harumwa ze voti. Ngamdjuwe mana tsufanya ndo kwe sirikali, irudi ipviri mingoni, itowa ila projet, ikao wakao ipveha wa assemblée, na apvo ngambirongowo, ki député, hauka tsiono, kati sirikali ya hadja, yatowa ila code, ikao projet yakapvehwa, iyo nadjuka itsongeza leo, wa Komori walo hunu wavote, mtsikubali mwambiwa ndrabo, na ngarisikitiha mwepvendza, kanungu amani zo zidjiri. Kwezi watukufu, harumwa mihima, ndjumwa mwe mihima ikao ndadjira mwe ntsi yahatru. Ndoko leo, na ubandu ya wandru ikao warumao entsi ngwao wachichirifu hakuu. Haukaya ngwambao ukaya hari eze voti ngwadjo uzihiba. Hari ngwadjo uhundra. Yaani izo wandru wadjo hwenda wavote yo kaitsina tafsiri. Kandza nimwambieni uka kandza ndo nistajabisa nge ni wandru mwahiba hasana. Mwarendwa ndje mama tolwa ntsungu, matsuzidjuwa makaushiya la ita na lola matsambe. Eka ni wandru mwahiba hasana, mwadja mwatsafwada ze mali za daula. Mdja mdjaribu tsena mhibe eze voti zidjao. Ngamwambioni ukaya, namtafadhwali. Namtafadhwali, mtsidjaribu. Na mi ngamwambioni ukaya, namfahamu. Na thumma namfahamu ukaya, mtsifikiri ka sisi marombe. Mhibi hasana ngungu tumukumuni. Mhibi ze mali za daula, e daula ketumukumuni usiku. Sheka mdja mhibi ya wa Komori ze voti zahao. Wallahi, ngadjo uhima riaraye, na tsamambioni, kano kubali mapitsano. Ama mtahadharishoni nyinyi kao kama ni sorongowa, ni kama nza mziye mwambe zo mwandzao, hususwa mwe sirikali ya leo inu. Hari wapara, heni mndru mwendza makri za uhiba voti ya redjei harumwa entsi wa undjuliana. Sha ngamwambioni ukaya namdjuwa mndru kwahibia, sha tsi ndasi, na nyinyi ngamdjuwa kaka nakubali mzini. Tuma kana kubali. Kwezi watukufu. Tsana udja na beza haya kiba uka mheshimiwa Ahmed Abdallah haenesa. Haenesa uka leo, kapvatsi mali harumwa daula. Leo ze finances zahatru, e Banque Mondiale, ne FMI waenesa ukaya, ngasi hambwani hakuu. Ukaya ze finances katsu pvanga harumwa entsi. Leo mdumikani mfano. Ye masse salariale leo, ngiyo harumwa 2 milliards 400 heni mwezi. Wakati kao ngina maha mine, ika takriban 1 milliard 500. Yaani ukaya apvo waendjeza mali nyindji hakuu, hautsorenga wandru hazini heze voti kao ndezidjao. Ngamdumikani mfano wadjao. Comores Telecom. Ikao Comores Telecom, wakaya 1300 personnes waka harumwa société iyo. Usiku wa leo ngo harumwa 2500, wenda 2800, wo wandru warengwa ha siasa, watrilwa harumwa lidaho ilo. Leo, ngwadjirisao ajali. Oka kwezi watukufu, yazo mdjuwe. Leo wabuwa e marché ya hayi téléphone na yo ndjema wazifanya na mi tsisaidia. Ngapvwadjao opérateur wa pvili. Sha ndo ndziro. Ndo ko kwadjarenga eza lazimu wafanye ili wapange Comores Telecom ishinde ihime iwane ne société ya nyumeni djao, yaani apvo ngwadhulumu. Ngamwambioni, nano wandru wa Comores Telecom. Kawadjoka umhifadhwini, tsi ndawo walio wangamiza ntsi. Wadjo mhifadhwini ndasi, nasi ngaridjo hudja bi idhnillahi kamwahandza, ridje riwanie entsi yahatru, ili riredjeze esheo, emuruwa harumwa entsi yahatru. Hautimizi kwezi watukufu. Tsandza nirongoze le jeshi ya Komori, randzi ngami pvondze rane djaredjeo masiwani. Pvanu ngarinongonao hake kampanyi kaidjabulwa sha ntsi Komori. Apveke mtsabe nongo, ngasi pvanu dahoni ngarinongonao. Ngamrongozo le jeshi la Komori. Lirumilwa, lirumilwa, lirumilwa. Ngamparo le jeshi leo. Hauka ngarilisitahio. Ngariaminio keglo la madhwamana mawatwaniya. Naliparao lihime, liharaye omsadjadja, wandru wandzo wahibe ze voti zisifanyike. Namparo le jeshi la Komori, lihifadhwi ye bulletin yahe mwana Mkomori, watsike udjo dhulumiwa, henu udjo hundra ze voti yahundre, na pvo le jeshi la Komori, yo nde sa wadjo utukuza ntsi yahawo, yo nde sa wadjo djitukuza, na ngamuaminini ukaya kamna ukubali izo msadjadja ya baadhwi ya wandru wa siasa ikao ngwandzo watriye, hau hudja wavundze ntsi, hau hudja wanike wandru ikao wa Komori kwadja tsabuwa. Eno ngo instaajabisao, harumwa Comores Telecom, ndoko e directeur yakapvo waroha, harumwa Cour des comptes, rapport. Ikao yamba ukaya mavili matatu madziro harumwa Cour des comptes, harumwa ye Comores Telecom. Halafu pvo zadjiri, e ministre harumwa ne sirikali, ungwa ipvendza, hende ha suspendre Abi Amri. Ani kadja tolwa, asha suspendewa. Na mndru asuspendewa pvo, hafanya lazima kosa. Mndru katolwa yomkinishiha kaunikiwa amana ubaliye, kahonde wakati ubadiliwa, tondo mbadjina yo haki. Sha mndru asuspendewa, apvo ngapvo kosa dziro nadjiri. Na thumma Cour des comptes kaidja danganya hapvadjiri matata madziro hakuu Comores Telecom. Bahi, mwananyasi Mamadou kadjahundra vice-président, katsile bwana uwo, ikao hazingarwa ne Cour des comptes kahi. Aja. Ngamwonao kwezi, uka mimi tsitsaha dosari ridungane. Ngamwonao uka Mamadou yatsaha Abi Amri wadungane. Heni mndru, kutsi ngotsaha e mndru ikao yo ufanana naye, harumwa ze twabiya ke wazi. Ajabu. Ngamumparoni kwezi hautimiza hutuba hangu. Amma mdjeni uka pvanu kwezi harumwa dunia leo, harumwa karne ya leo, usiku wa leo unu randzini rango uhuru, zinde ze voti za handani ikao mwana Mkomori yavotewa baada uhuru, hadjo kadjuwa ka candidat leo. Yaani, randzi 76 hudja leo. Kapvatsi mwana Mkomori yakadjuwa havotewa raisi, eka tsi ndo mwaha unu, randzi kahazalwa baada rengo uhuru hatru. Yo tafsiri muhimu. Hauka inde maha 40 ya ubalighi daula djekeli kwa hata Mwenyezi Mungu hatsagua maha 40 yanika utrume Rasulullah. Inu ha lugha kimanga, inu siku ya nyumeni bulwao. Ngarendao harumwa karne nyingine. Ama ndo nambiwa Wakomori ukaya, namtsirenge wanu ikao waenshi maha 40 ha utsanga hambi harumwa entsi, ndjamwanika bahati tsena, ribuwa karne ya maha 40, sawa ne maha 40 yapvira. Ama ndo nambiye kwezi Wakomori, uka wakati udja, upvadzima, rinike bahati Komori yahatru. Hauka ngamamini uka Komori kaidjapviziwa. Ngamamini uka Komori inu ntsi ikao ngatsi ne bahati ya ushinda rishinde ze ntsi zahe mabavu. Ama mione ntsi yahatru, inu ntsi ikao o uasasi wahao uroha harumwa maha 2000 na shay'un. Inu ntsi ikao ngina maha takriban 2000 na. Inde ntsi ikao harumwa e civilisation ha lugha kimanga, hau ya culture ha lugha kimanga. Eka udjwandza uangaliye mbapvi harumwa entsi ngapvo ngoma kadiri ya 30. Ngamdjo mnikani zidzima na sheliya mbapvi pvanu. Ngapvo igoma Bin Matar, ngapvo Lele Mema, ngapvo Igwadu, ngapvo Tarila Mendzia, ngapvo Tarila Meza, ngapvo Djaliko, ngapvo Mdiridji, ngapvo Kandza, ngapvo Twarabu, ngapvo Mulidi, ngapvo Nasia, na zadungapvo. E tafsiri yapvo ka inu ntsi ikao, e mizi yahayo, indjiya hambwani ya mwe maha 20 yapvira. Izo nandzo nimwambiyeni kwezi watukufu. Ndo uka, eka mndru angaliya ntsi za majirani hama ndasi, ngasina Seychelles ikao ngina maha 300 tu bahi. Limana ka kwatsina lugha, kwatsina utajiri wahe culture yahatru yenu. Eka mndru angaliya ntsi hama Maurice, inu ntsi ya maha 40, yaani kwatsina utajiri wahe culture yahatru yenu. Ndima nimwambiyoni ukaya ngailazimu pvadzima riharaye ka ntsi aswili hama ndasi, ntsi ya hali hama nde yahatru, ntsi rilo na utajiri hama nda unu, ntsi ikao ngasina uasasi unu, ridje leo rifanyihe nde madodonye wahe bara l'Hindi. Kwezi, inu maha 60, inu maha 70, inu maha 80, Heni mdru yaona mwana Mkomori mwandze, wanu wakaurininda, eka waono passeport ya mwana Mkomori, wakamsitahi, wakamtosa, wakaona ka wayi mwana roha harumwa ntsi, walio sheo, walio ilmu, walio heni ndrongo itomezao, mwanadamu yakena daraja, yatukuziwa harumwa dunia. Leo kwezi mwana Mkomori yepvira harumwa ze ntsi izo pia, wanu pia ngwarema upanda la tseo, walitesheya, hena mna ikao ngarendesao ntsi yahatru. Kwezi, watukufu, e candidature yahangu inu ikao ibaliwa ni Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngarendao ranike bi idhnillah, twamaya i daula Komori, ribuwe kada nyumeni, redjeze sheo sha Komori, redjeze uhuru wa Komori, redjeze ntsi, hena mna ukaya. Ngaramba Mwenyezi Mungu inshallah, ndo uso dunia, yontsi pia heni mtru ndani, yasitahilwa iroha harumwa dunia, ngarendao Komori, iredjeze sheo shahayo, redjeze uhuru wahayo, ngari hara yao ni kalima zotonye, ngari hara yao kentsi hatru ripvatailwa, ngari hara yao kentsi hatru mdatinu, ngamumba mikoni mazima, ribuwe kada mahame mamine, inshallah, ngazozuse ntsi yahatru, ngazozuse ntsi yahatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Mwezi Mungu ndo arambiye rumie, basi tsasi ridja risuhumia. Tsasi ridja rimi harumwa emilongo yaho, ruombo wa mihono yahatru, risuhumia usiriregeze khaibina na ziduwa zahatru. Mwezi Mungu nde mlipvwavu na wasi nde watiti, wawe nde utajiri na wasi nde zimaskini, wawe nde mwendza nguvu na wasi nde mafinya, wawe nde ulio na shahurva na wasi nde ruhumiao. Risuhumia urangalie hamatsi ya urehema haho. Ridjalie rike mengoni mwa warumwa wasulivu duniani pvanu. Na rahure gia renda uparamba urikalia radhi. Mwezi Mungu risuhumia utowe ntsi yahatru harumwa ushongefu, itowe harumwa usikini, witowe harumwa ufukara, witowe harumwa fitna. Mwezi Mungu ridjalie rike mengoni mwa maislamu wa kweli. Ridjalie يا رحيم، يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله. شكرا. Merci. Thank you. Socha. ممنون. أحسنتم. وجزاكم الله خيرا.